Baranak ko sap. Lompek nan kalimo, amak-amak, tibolah di Palestina. Di laman Masjid Aqsa, ibu bapak, dikabeklah burak ko di laman musajik di Batu Gadang. Diantak Batu Gadang ko, ditunjuak, tap! Balubang batu tu. Dipauelah burak di laman musajik. Jibril, Mikail, Nabi Muhammad lansuang masuak ka dalam Masjid Aqsa. Tibo di mihrab, lansuang azan malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan malaikat Jibril, ibu bapak, turun sagalo arwah. Sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa yang tarakhir. Turun sadoe. Bara ka padek azannyo Jibril tu. Di kampuang ko, babuih muncuang di azan, ndak tibo urang di surau tu. Batuka-tuka lo irama tu. Ditutuih irama Malaysia, Nusantara ko irama Malaysia. Iyo, emosi mah. Ambo suaro ambo ndak rancak, tapi sanang danga. Kalau di kampuang ambo bukan imam nagari, ibu bapak-bapak. Kalau ndak ado Angku Bila tibo, ambo azan tu. Ha, tu beko lah sudah sumbayang tu. Deh, lamak bana azan Angku Imam. Jauah-jauah mangana dia. Ha. Itu Allahu Akbar, alun ai lah palanyo lai. Iyo tasintak ni, apo lagi kok dibaco lo doa Nabi Daud. Oh, iyolah, ya. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Ha. Do kaji saketek, Pak, pi nak kini bagi arah. Jadi turun Nabi, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa, Pak, Bu, bakumpua sadonyo. Di ma Nabi dan Rasul bakumpuanyo di parmukaan bumi ko, ibu bapak? Salamo dunia ko balantak, salamo dunia ko takambang, bakumpualah Nabi dan Rasul ketika Nabi Muhammad di-Isra dan dimi'rajkan, yaitunyo di Musajik Aqsa. Turun sado. Jadilah turun, Mak. Lah bakumpua. Kamaik malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Basiantekan Nabi nan banyak ko untuak imam. Nak talok surang alah. Nan kato Jibril, "Eh, Dam." "Yo." "Waang nan tuo. Bajalan ba nan tuo, bakato ba nan pandai, kini angkau jadi imam." Ah, nan kato Nabi Adam, "Deh Jibril, ndak talok ambo jadi imam doh. Ambo urang badoso. Dek gara-gara ambo taniayo anak cucu. Dalam sarugo kalau ndak ambo lapeh bakudi, sanang anak cucu sarugo sado kini. Tapi baa magak, nan kini, wahai Jibril, mambana denai sabaleh jo kapalo. Disusun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan ciek, diujam lutuik nan duo. Alhamdulillah pamanuhi. Untuak jadi imam, ambo ndak talok." Ndak bitu doh, nan kato Nabi Adam. Nabi Daud lah. Nabi Daud suaronyo rancak. Inyo kori. "Oi! Ang imam." Jibril tu mambawa ang je. Nabi Daud ko mano, oh, Jibril, ndak takao di ambo doh. Walau suaro ambo yang paling merdu, apabilo urang mandanga suaro ambo, wahai Jibril, gunuang, daun-daun, burung yang terbang, air, semuanya bertasbih kepada Allah. Nabi Daud, ibu bapak, suaronyo tak ado tandingannyo di permukaan bumi. Sehingganya apabilo nyo mambacokan Zabur, ibu bapak, tamanuang, aia ka ilia tak anti-anti, buruang tabang tatagun-tagun mandanga suaro Nabi Daud. Sungguah pun takah tu, wahai Jibril, ambo ndak talok jadi imam doh. Ambo urang badoso lo. Ah, ndak itu doh. Musa lah. Musa mano lo? Talok doh. Ambo pamangka. Nabi Musa ko pamangka, tensi tinggi. Sangenek tasingguang di lampang gadang ni. Tu Nabi Musa tu. Ditakahkannyo kapalo, wih, malancing bana kateh. Tu kekuatannyo. Ndak talok doh ambo, ambo emosi. Ndak itu doh, Nabi Ibrahim lah. Ibrahim mano lo ndak takah dek ambo doh. Memang ambo Khalilullah galar ambo, tapi ambo pernah baduto. Baduto, Mak. Jadi sagalo nabi tu maangkek tangan kesalahan je nyo. Akie baa lai, Mak, dek tulak batundo jo nabi nan banyak jo rasul nan sambuah ko. Bijaksana Jibrail. Nyo tangkok tangan Nabi Muhammad. Diantaan Nabi Muhammad ko ka muko ibu bapa. Lansuang Nabi Muhammad yang mengimami para nabi dan rasul. Mangkonyo Nabi Muhammad ikutan sagalo rasul, imamnya para nabi dan rasul. Ndak talok di nabi nan banyak tu, Mak, jadi imam kalau ado Muhammad maikuik di balakang. Takah tu bana barasiahnyo junjuang kito ko. Malang manusia, ibu bapak, kalau ndak namuah mandanga carito Isra dan Mi'raj. Kenapa demikian? Di ceramah nan lain, ibu bapak, ndak ka tabukak carito nan bariko. Iyo ndak? Ndak doh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير منزلين. اللهم اجعلنا محبوبا في قلوب المؤمنين والمؤمنات. سلام قولا من رب رحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Yang ambo hormati, kali yang partamo, yaitunyo Bapak Pengurus Musala ataupun surau kito, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang ambo hormati seluruh para alim ulama, imam, khatib, bilal, maulana, jo tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang ambo hormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek. Dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Kemudian yang ambo hormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tak disabuik namo. Kemudian yang ambo hormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara. Umumnya yang ambo hormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang hadir pada malam ini yang ambo hormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur selalu kito anjuang tinggi kapado Zat yang Maha Suci, yakninyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam ini kita dipertemukan kembali di dalam ruangan yang sama, di dalam gelombang yang sama, yakninya dalam rangka ceramah agama, Asra dan Mi'rajnya Junjungan Alam. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Kemudian daripada itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosannyo kito kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah mampu merubah penghidupan manusia daripada ketergantungan kepada benda sampai menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada perbuatan yang kurang ajar sampai kepada perbuatan yang terpelajar, daripada perbuatan yang biadab sampai kepada perbuatan yang beradab, daripada perbuatan yang durjana sampai kepada perbuatan yang sangat mulia, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian. Mengingat dan manimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, panyambuang pangajian kito nan putuih dalam beberapa hari yang sudah berlalu. Sabalun jauah kito bajalan, sabalun banyak kaji ka dibaco. Mungkin dalam pangajian beko, ibu-ibu, bapak-bapak, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lai diagiah maaf ambo ko? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, bara ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo pado malam kini, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, lai tapacik di pusako, lai taracak di limbago, manabang lai di bangka, lai di barih makanan paek, lai jalan luruih nan batampuah, kato nan bana nan basabuik. Alhamdulillah, ibu apak lakeklah tuah di nan banyak. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, buruak tatumpuak bakeh diri ambo. Kapado Allah ambo minta ampun, kabake kito basamo ambo minta maaf. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang dirahmati Allah. Baiklah, kito sambuang pangajian kito yang taputuih. Oh, labiah kurang 15 ari yang sudah berlalu. Kalau buliah ambo batanyo, ibu-ibu, bapak-bapak, sainggo a kaji awak kapatang ko baru? Ndak takana lai. Kalau ndak takana, baa ka manyambuang, eh? Hah? Ha, kana salalu Buya, eh? Ah, jadilah. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ambo ndak salah, pangajian yang kito baco 15 ari yang sudah berlalu, yaitunyo penyebab terjadi Isra dan Mi'raj. Iyo ndak? Iyo. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kito sambuang kini. Kito lansuang, ibu-ibu, bapak-bapak, Isra dan Mi'raj. Nabi Muhammad di-Isra dan di-Mi'rajkan, beliau, ibu-ibu, bapak-bapak, di tengah-tengah duka, kemalangan yang menimpa beliau. Beliau dikejar-kejar oleh orang kafir untuk dibunuh. Jiwanyo terancam, ibu-ibu, bapak-bapak. Urang kafir lah mupakaik ka mambunuah baliau. Baa mangko takah tu, urang kafir di nagari Makkah, ibu bapak, di zaman itu menganggap agama Islam ini adalah agama yang baru, yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Dek karano menganggap sebagai agama baru, inyo raso terusik. Mangkonyo, ibu bapak, urang-urang kafir tu ndak ka mamunuah Nabi Muhammad. Ambo caliak dalam kitab, Pak, Bu, ado barampek kumandan rang kafir yang sebagai, ibu bapak, perencanaan untuk pembunuhan Nabi Muhammad. Ma nyo nan ampek? Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sofyan. Iko adalah bapak wali nagari, Pak Jorong yang barado di nagari Makkah. Itam putiahnyo nagari Makkah, dinyo tampuak tangkainyo. Ah, nan kato urang nan barampek ko. Baa awak lai? Kok Khadijah lah maningga, Abu Thalib lah mati. Salamo ko urang nan baduo ko yang manghalangi kito untuak mangaduah Nabi Muhammad. Sagan awak di Khadijah pitih banyak. Sagan awak Abu Thalib inyo bagak. Kini urang baduo ko lah mati, baa lai? Nan kato Abu Jahil, kalau ambo bapandapek, Muhammad ko rancak kito bunuah ajo. Mambalak paja ko. Kalau lamo di Makkah ko baguluang agamo niniak moyang awak. Apo rancak? Kito bunuah. Dijawab dek Abu Jahal, kalau awak barampek jo ka mamunuah Muhammad ko, ndak takao dek awak. Inyo pandeka. Salah masuak beko dapek rusuah awak dek. Tu baa rancak? Rancak kito panggia pambesar masarakaik, orang-orang yang bapangaruah di nagari Makkah ko. Kito undang rapek awak di balai-balai dulu. Jadi malah dibuek surek undangan, ibu bapak, dipanggia sagalo urang kafir Quraisy, sagalo yang bapangaruah di nagari Makkah. Capek jalan carito, ibu bapak-bapak, mangko rapeklah saluruah masarakaik di nagari Makkah. Ah, isi rapeknyo di balai-balai. Baa awak lai? Nan kato Abu Jahil, Abu Thalib lah maningga, Khadijah lah mati, ka kito pangaan Muhammad. Manjawab urang dari suduik arah ka sinan sorang, manunjuak punyo usulan. Pak Abu Jahil, iyo. Ambo punyo usulan, silakan. Ambo punyo pandapat, kok iyo ka samo kito baok lalu, kok indak kito anjak ka nan rancak. Pandapek ambo, Muhammad ko kito tangkok, kito cancang, kito penggal kapalonyo, kito gayuan di Ka'bah. Itu pandapek ambo. Ah, baa di kito basamo tu? Manjawab urang di balai-balai tu, Pak-pak, Ibu-ibu, sasuai. Mangko ditokok palu dek Abu Jahil, rapek putuih. Bahwasanya Muhammad dibunuh, hidup ataupun mati, kapalanyo kito penggal. Lah bulek, aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik. Mancari ari lai, Bu, Pak. Bilo ko harinyo Muhammad ko ka ditangkok? Dicari ari nan rancak, katiko nan elok. Mangko dapeklah kato mupakat urang kapia ko, ibu apak. Nabi Muhammad ko ka ditangkok, ka dibunuah, ka dipancuang lihianyo, yaitunyo ari Akaik tanggal 27 Rajab. Mangkonyo sampai kini, ibu apak, peringatan Isra dan Mi'raj ko resminyo adalah tanggal 27 Rajab. Yo ndak? Tapi dek awak kini, alhamdulillah, manyonsong awak namonyo. Sebab alun tibo 27 Rajab lai. Kito manyonsong, sungguah pun manyonsong, kito baco sejarah Nabi, ibu apak, dalam Isra dan Mi'raj. Nan ari Akaik, tanggal 27 Rajab, ibu apak, yang mano Abu Jahil pagi-pagi subuah kalam baru, ibu-ibu apak-apak, lah maasah-asah ladiang. Pedang. So. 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 Ditakah-takahnyo mato pisau tu. Oh, ko iko lun talok lihia Muhammad, dia tengok. Ulang masah dia. So. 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 Digang rambuik sajo. Tap. Puan. Rambuiknyo, ibu apak, yang diambuihan ka mato ladiang putuih sakali. Ah, bara tajamnyo pisau tu, Bu. Ah, bamasuakan baliak ka dalam saruangnyo. Tu Abu Jahil. Abu Lahab, ibu-ibu apak-apak, pagi subuah ari Akaik tu lah maasah-asah ujuang tombak. Panah. Ko lari Muhammad beko den parok jo tombak ko. Den tembak jo anak panah. Nan Abu Qatadah, ibu apak, tali nan diasiangannyo. Ko dapek manangkok Muhammad beko dikabek kaki jo tangannyo, baa nyo ka mangalawan. Ari Akaik pagi, amak-amak jo apak-apak, saluruah sanjata lah lengkap disadiakan. Ladiang, kapak, tombak jo anak panah, tali sagalo macam, sado alatnyo, ibu apak, bamuaro ka batang lihia junjuangan kito. Baralah ka buruak niaik urang kapia, ibu apak, untuak maminasokan junjuangan alam. Tapi Allah yang tidak mengizinkan. Wallahu fa'alu lima yurid. Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek salandak padi, landak bilah nan babuku. Indak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan balaku. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kahandak Allah di ateh sagalo kahandak. Kalau Allah yang tidak menginginkan, walau sakampuang urang ka mambunuah, sahalai rambuik indak ka putuih, sangenek kulik indak ka cabiak, ibu apak, Allah yang melindungi junjuangan kito. Iyo ndak? Jadi, nan Nabi Muhammad ko, ibu apak-apak, nan ari Akaik tu, sakiro pukua 9, dima duduak sinan bamanuang, darah tasirok di dalam dado. Badabok-dabok jantuang, Mak. Baa ka indak, sakampuang urang ka mambunuah. Dek karano ati sadang risau, pangana nan sadang tak lamak, ibu apak, takana di baliau putri baliau Siti Fatimah. Pai Nabi Muhammad ko manuju rumah putri baliau. Tibo rumah Fatimah, diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Abi, Ayahanda, naiaklah ka rumah, Ayah." Dipandang dek Siti Fatimah, ibu apak, Nabi Muhammad ko wajahnyo suram, sedih. Batanyo Fatimah, "Oh, Ayahanda." "Iyo." "Baa mangko rusuah bana pangana Ayah, suram bana muko Ayah nampak di ambo. Apa garang yang terjadi, Ayahanda? A nan takana di Ayah, takana di Amak, Ayah?" "Indak, Fatimah." "Tu baa mangko rusuah bana ati?" "Antahlah, Fatimah. Sajak pagi cako, darah tasirok-sirok. Akolah nan ka tajadi, nak kanduang." Ari lalu, ibu apak, Nabi Muhammad ko minta izin ka putri baliau, "Fatimah, Ayah ka pai." Ditinggaan rumah ibu apak, barangkek junjuang kito maninggakan rumah Fatimah. Ruponyo sapaningga Nabi pai, basisiah lalu jo urang kapia, Pak, Bu. Nabi pai, rang kapia tibo jo bala tentaranyo. Digundanyo pintu Fatimah. "Fatimah! Ma ayah kau?" Onde Pak, sabanta ko bana siko eh. Kama? Ndak dibaco eh ka awak doh, Pak. Cuman nyo mangecek pai se. Mandanga kaba takah tu mangalagak jantuang Abu Jahia. Kalera muamai ko mah. Santiang alai mulangkah eh. Awak tibonyo pai. Mantri langkah ko ibu apak dijangka-jangka tangan di Abu Jahia. Kama arah jalan ni? Ha, ka sinan ah, kecek. Ha, tangan e nan dijangka, Pak Bu, jalai dinyo kama pai langkah junjuangan kito. Kama Nabi Muhammad pai, Bu, Pak? Ka rumah Umi Anik atau Umi Atikah. Tibo rumah Umi Anik ari lah malam. Diketok pintu dek junjuangan kito. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oi Muhammad," kato Umi Anik. "Kama juo angkau malala ari lah malam? Tahu ndak angkau, wahai Muhammad? Urang kafir berkeliaran, inyo bertebaran, sadonyo ka mambunuah angkau, wahai Muhammad. Jan malala jo lai nak kanduang, di siko malam. Jan kalua rumah. Kalau kalua angkau, wahai Muhammad, dapek dek urang kafir, mati angkau." Sainggo ko Islamnyo ndak tersyiar ka mana-mana, sainggo Makkah ko Islamnyo. Jadi, Mi, bialah ambo lalok di siko. Nah, malam 27 Rajab tu, ibu-ibu, apak-apak, Nabi Muhammad lalok di rumah Umi Anik. Dalam kamar. Tibo dalam biliak, ibu-ibu, apak-apak, Nabi Muhammad ko lah mangana-ngana diri. Dipulangan puruak kapado asa, dikana-kana diri awak. Sabalun mato terpejam, ibu apak, sabalun awak takalok, dibaco doa sapatah. Doa lalok nan dibaco dek Nabi di rumah Umi Anik di malam 27 Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuh, langkokkan nyawa dirikan tubuh. Samaso Adam ditampuah Jibrail, rumah basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Tidur aku mangadok kiblat, lalok aku dan tirai kulambu Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ka ateh dado. Takalok Nabi awak ko, Bu. Dalam Nabi Muhammad takalok nyenyak, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, iyo, sekarang Anda turun ke permukaan bumi." "Mengapa, ya Allah?" "Muhammad sadang berduka. Jiwanyo merana. Inyo sudah kematian istri, sudah tu kematian paman. Jiwanyo merana. Orang kafir maintainyo untuak ka dibunuah. Ya Jibril, tolong japuik Muhammad malam kini. Baonyo raun, hibur hatinyo. Baonyo keliling-keliling, naik langik tujuah pangkat, bao ka sarugo, bao ka narako. Terakhir, wahai Jibrail, bao Muhammad tu manamui wak den," kato tu lah. Iko luar biasanyo, Pak, Bu, junjuang kito. Berduka, sadih hati, risau pangana, ibu apak, tu nalah yang manghiburnyo. Kok awak sadang marana, sia nan ka mahibur? Hui. Ande-ande. Kok lai ado punyo suami, lai suami nan ka mahibur. Kok indak, antahlah kama nasib ka dikaduan. Iyo ndak? Ha. Jadi, nan malaikat Jibrail ko, Pak, Bu, lansuang tabang ka sarugo. Malaikat Ridwan, yo. Beko pukua 3 parak siang, Muhammad ka singgah di sarugo. Tolong parancak sarugo malam kini. Hiasi, bidodari tolong pakaian rancak-rancak, bagincu taba-taba. Ha. Malaikat Jibrail ko, ibu apak, lansuang ka sarugo lapor ka Ridwan. Mangko sibuklah malaikat, ibu apak, manghiasi sorga di malam 27 Rajab. Ibaraik marapulai jo anak daro, ibu apak, ka baralek tanggal 27. Tanggal 15, ibu apak, rumah lah siap siaga. Kok tonggaknyo nan tagajai, kok caiknyo nan lah puda. Diagiah ibu apak cat baru. Diagiah ibu apak hiasan seindah-indahnya. Kenapa demikian? Muhammad ka mancaliak sarugo beko. Alah salasai malapor ka dalam surga, tabang lo ka narako lai. Diketuk lo pintu narako. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Malaikat Malik. "A kaba, wahai Malaikat Jibrail?" "Beko malam satangah 4 parak siang Muhammad ka singgah. Tolong pagarang api narako samalam kini. Sagalo azab tolong pasang." Ha. Jadi Malaikat Malik ko patuah, Bu. Mandanga takah tu, malam 27 Rajab manjalang Nabi Muhammad tibo, Malaikat Malik ko ibu apak lah mamompa api narako. Congko mamompa api torongkiang. Sagalo azab dipasang. Iko luar biasanyo Isra dan Mi'raj ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Rugi bana manusia kalau ndak sato mandanga Isra Mi'raj ko. Iyo ndak? Ah, nan Isra Mi'raj ko, ibu apak, nan gadang pahalonyo mandanga apo? Carito sajak di awa, batangnyo sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Kiro-kiro jam bara ka tamaiknyo beko ko? Ah, inilah ampiang pukul 10, ha. Inyo kuah tu kan palamak lo tu. Kalau dagiang taba jo kuah deh. Ah, iyo. Kalau di ambo mangaji dah, yo kuahnyo ado, isi ado lo. Ah, iyo ndak? Kalau isi jo kini ko capek kuah deh. Iyo, Bu? Taruih? Taruih. Jadi, ibu bapak, malaikat Jibrail karano lah sudah pai ka narako, lah baliak lo ka sarugo, lansuang turun ka parmukaan bumi. Malayok-layok di udaro, pueh maningginyo marandah, pueh marandahnyo maninggi, lansuang tajun ka nagari Makkah. Ka ilia, ka mudiak, ka ujuang, ka pangka, ndak basuo doh, Pak, di ma ko Nabi Muhammad ko lalok. Dek karano ndak basuo, tamui Allah baliak. Ya Allah, ya Tuhan, di ma ambo Angkau Muhammad tu lalok, ndak basuo di ambo doh. A nan kato Allah, "Wahai Jibril, kalau anda pengen mencari hambaku Muhammad di mana tidurnya, caliak jolah cahayo yang mamantak dari nagari Makkah, nyo tabuak langik tujuah pangkek sampai ka tiang aras. Angkau ingan cahayo tu ka bawah. Di ma cahayo tu tatumbuak, mangko di sinanlah hambaku Muhammad lalok." Dicaliak dek malaikat Jibrail ko, ibu bapak-bapak, satantang nagari Makkah, manembak cahayo ndak tangguang tarang, kato. Congko sinar laser, kato. Tabuak langik tujuah pangkek. Diiriang cahayo ko dek malaikat Jibril, ibu bapak, batanang-tanang ka bawah. Batanang-tanang. Batanang-tanang. Tak! Tatumbuak di rumah Umi Ani. Dibuka atok. Pak! Dicaliaknyo ibu bapak, Nabi Muhammad ko sadang lamak lalok. Tamanuang malaikat Jibrail. Mancaliak tubuah Nabi Muhammad bacahayo, ibu bapak, lapeh ka langik nan katujuah. Wak yoi. Muhammad. Tubuah Muhammad ka ateh langik lalu mambayang. Bacahayo tubuah junjuangan kito ko, ibu bapak-bapak. Ndak samo jo awak doh, nak? Iyo, Bu? Iyo, Pak? Lai bacahayo lo tubuah awak? Ndak. Ko Nabi Muhammad ko, ibu bapak, tu mangkonyo. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya Nabi Muhammad itu bagaikan cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad itu bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad itu di atas segala cahaya. Ndak ado tandiangan cahayo badan baliau, ibu bapak. Sahinggonyo dalam kitab pernah babaco, Nabi Muhammad kalau bajalan di Labuan Nan Golong Pakan Rami, salalu ibu bapak ditutuik dek awan. Kama jo baliau bajalan, ibu bapak, awan taruih manutuiknyo. Baa mangko takah tu, kok ndak ditutuik jo awan, ibu bapak, balantak cahayo Nabi jo cahayo matoari, maledak matoari tu deh. Tu bahayonyo, ibu bapak-bapak. Yo ndak? Tapi walaupun takah tu, ndak ado urang nan tapanggang dek badan Nabi tu. Iyo, Bu? Kok iyo tu banyak urang anguih dakek Nabi Muhammad. Sia nan duo tapanggang. Sia nan duo anguih. Tapi kenyataannyo, bah, itulah aneh luar biasanyo junjuangan kito ko, ibu bapak. Patuik kito peringati Isranyo satiok tahun. Nabi Jibrail turun, dibaok Nabi Muhammad ko sadang lalok tu, diambiak dek malaikat Jibrail, dibaok turun ka ateh. Kama turunnyo, Pak? Ka ateh. Aneh ndak? Awak biaso turun ka bawah ni, kini ka ateh turun ni. Baa mangko takah tu? Di siko ado hikmah yang tersembunyi, rahasia yang terkandung. A rahasionyo, baa mangko ka ateh atok Nabi Muhammad ko dibaok turun? Apo ko rumah Umi Ani ndak pakai pintu jendela lai? Indak pakai pintu gadang lai, samo jo rumah kitonyo. Tapi kenapa ibu apak mangko ka ateh bana dibaok? Di siko ado hikmah yang takanduang. Ah, hikmahnyo, "Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih." Islam ini agama yang tinggi. Indak ado yang maninggili agamo Islam ko, ibu apak. Mangkonyo Nabi Muhammad ko maangkuik agamo Islam, dibaoknyo turun ka ateh atok, ibu apak, karano ndak ado ka maninggihi, melebihi tinggi agamo Islam ko. Cuish! Tabang. Taruih ka udaro, Pak, Bu. Lah tibo di ateh awang-awang, Mak, dicaliak jam dek Jibrail. Ko 10 ko, eh. Kurang lo 10 minik. Perintah turun dari Allah ka Jibril. "Iya, Jibril, iya. Tolong bawa Muhammad tu Asra dan Mi'raj jam 12 ka ateh. Dima urang labiah lalok? Jan tahu urang agak sorang je." Kuasonyo Muhammad itu di-Asra dan di-Mi'rajkan. Jadi Asra Mi'raj ko, ibu apak, tajadinyo pukua 12 ka ateh. Kini ari ko 10 ko. Ha. Tu alun Isra Mi'raj baliak dah. Pukua 12 ka ateh, ko wali takao ko. Sabana lah ko. Ragu ka ambonyo. Kini bara takao jo lah nah. Dima kito panek, kito baranti, dima kito takantuak, sinan kito lalok. Ha, nan apak-apak, nan takantuak lalok lah. Ibu nan mangantuak, silakan tidur. Tidak ada larangan. Kini nan ka basanda, basanda lah. Nan ka monjua, monjua lah. Nan ka pulang, beko lah. Tau ngaji lo. Sakali satahun wak mangaji Isra Mi'raj, tagageh lo pulang. Kalau kami di Piaman Isra Mi'raj ko, ibu-ibu, apak-apak, maaf, wah. Jam bara siap? Pukua 2. Penceramahnyo bara? Paling kurang tigo. Daerah Tandikik tu, ambo Isra Mi'raj, ibu apak, sampai ka Sungai Limau, sampai ka Sungai Ringgiang tu, ka Padang Sago, itu penceramahnyo Isra Mi'raj tu, ibu apak, barampek, balimo, batigo, ambo terakhir. Alah bacaramah ungku sabalun ambo agak balimo tu, ah. Ah, beko ambo tingga jatah ambo lah pukua 1 beko lai. Lah magu-agu ambo lah lekang, beko mak alun dapek giliran tu lai. Ah, takah tu kami di bawah. Ah, di siko tantu ndak ka mungkin tu mode tu wana awak. Sebab kito ndak mambiasokan seperti itu. Iyo nah, kito lapi lah cungku di Piaman ko, barapi-rapi kuok iko. Ha, ado nan ilang siku-siku ajo. Alah panek awak lamo na ko mah. Siwia. Kena dia lah lai. Siwia je. Alah duo. Siwia. Akie kironyo ampek limo lah 10 urang, akie lah langang bilik ko. Ha, tingga bia sorang mota lai. Ha, jadi kini ko ambo caliak lai segar je baru. Selagi segar kito mangaji. Tapi kalau lamah lawa beko ibu apak, abah carito beko lai. Ah, kapan perlu beko di minum kopi dulu. Lah siap minum kopi tu? Aduh leh. Jadi, ibu bapak, kaum muslimin yang dirahmati Allah, dek karano dicaliak jam pukul 10 kurang 10 dek malaikat Jibrail, samantaro perintah jam 12 ka ateh, dilapehan Nabi Muhammad ko, ibu bapak, tatagak tibo di bawah. Malengah Nabi Muhammad ko kiri kanan. Tadi awak lalok tu mah, kini tibo di lua. Malah kagak ko. Sadang bajalan sorang, ibu apak, nan kebetulan malam 27 Rajab, ado ditugaskan rondo wakatu itu duo urang pihak Islam. Sia tu? Hamzah dan Ja'far. Iko urang rundo. Suasana angek akan terjadi pembunuhan. Mangkonyo rundolah urang baduo ibu apak berjaga-jaga malam 27 Rajab. Sia nan baduo ko? Hamzah dan Ja'far. Jadi, ruponyo Nabi Muhammad sadang bajalan-jalan, nampak dek urang baduo ko. "Hei, Muhammad! Kama ko ari lah malam? Tantu ndak ado kawan Muhammad. Urang kafir berkeliaran, jan malala jo. Nah, pai jo kami." Dibaok Nabi Muhammad ko dek urang nan rundo baduo ko, ibu apak, Hamzah dan Ja'far, yaitunyo malam 27 Rajab tu lalok ka Hijir Ismail. Di ma lataknyo Hijir Ismail tu, Pak, Bu? Di sampiang Ka'bah. Ko Ka'bah pasagi ampek mereka. Jadi, iko pintu Ka'bah di siko, wak. Ha, ko siko Multazam, sudut Multazam. Ha, siko ko ibu bapak Hijir Ismail, di bawah pincuran ameh. Jadi, kalau ibu bapak pai ka Makkah, Hijir Ismail tu ibu bapak di sampiang Multazam, pincuran ameh tu. Doa yang paling mustajab ibu bapak di Ka'bah tu, bara tampeknyo? Nan partamo di sudut Multazam, yang kaduo di tengah-tengah Multazam, yang katigo di Hijir Ismail. Kalau ado ibu dan bapak tapanggia ka Makkah, bialah haji, bialah umrah, jan sampai awak lupo berdoa di tampek nan ambo baco tadi. Kenapa demikian? Orang yang berdoa di tempat yang ambo baco tu, 70.000 malaikat yang mambawa doa awak naiak ka ateh nyo antaan kapado Allah Subhanahu wa Taala. Makanya orang yang berdoa di tempat itu, kandaknyo babari, pintaknyo balaku, mukasuik sampai di ama pacah. Bajalan tibo di bateh, malantiang tibo di tampuak, baranang tibo di pulau. Kalau badoa di sinan nanti, ibu bapak, jan lupo kito, yaitunyo iman tago, amalan kuaik, razaki tabukak di maso ka depan. Ciko lalok, eh. Lalok antaro Hamzah dan Ja'far. Nabi lalok tangah. Hamzah, Ja'far. Nabi Muhammad ko laloknyo di Hijir Ismail malam 27 Rajab tu, Pak, Bu, di tangah-tangah. Tapi laloknyo ko mereng. Madoknyo ka Hamzah, mangalakang ka Ja'far. Baa mangko takah tu, ibu bapak, posisi Nabi Muhammad lalok? Baa ko nak manungkuik abih nyo. Baa ko nak manilantang. Ado lo rasionyo di siko, ibu bapak, hikmahnyo nan takanduang. Ah, hikmahnyo. Madok Nabi Muhammad ka Hamzah, karano Hamzah ko apak tibo di baliau. Nyo haragoi urang nan tuo. Mangalakangnyo kapado Ja'far. Ja'far ko saudara tibo dinyo, ibu bapak, nyo kalakangi. Nyo adoi nan gadang, nyo kalakangi nan ketek. Apo aratinyo? Menghargai orang yang lebih tua, mengasihi orang yang lebih kecil. Mangkonyo dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, "Man lam yarham saghirana, wa lam yakbir kabirana, falaisa minna." Sia urang ndak menghargai urang tuo kami, nan kecek Nabi, ndak kasiah kepada orang kecil kami, falaisa minni, maka lapehlah urang ko dari umaik den, nan kecek Nabi. Ako zaman kini ko, Pak. Ha, namonyo zaman indak arago maharagoi. Kacak bati lah babati, kacak langan lah balangan. Manapuak dado. Mamak diago tagak, ibu bapak, ayahnyo dibawok batinju. Ko zaman kini. Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Pi ndak siko doh di kampuang ambo. Yo ndak? Padohal Nabi mangecekan, ka nan tuo ndak rumaik awak. Ka nan ketek ndak kasiah awak, lapeh kito di umaik Nabi. Cubo bayangan. Padohal urang Minangkabau ko, ibu bapak, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Si muncak mati tarambau, kapalak mambaok ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Sarak mangato, adaik mamakai, undang-undang mairiang di balakang. Culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, pusako nan mudo ka mambawo. Kito nan mudo latak itu, ibu bapak-bapak. Tapi ba, kini papatah tinggal papatah sajo, ibu bapak, tapi jalannyo ndak ado. Iyo ndak? Ibu, ndak kito bukak nantang tu doh. Pokoknyo sudah ko, hormaiklah kito ka nan tuo. Urang tuo ko, ibu bapak, duo. Tuo jo umua, tuo jo ilmu. Walaupun nyo ketek, tapi ilmunyo banyak, wajib kito manghormatinyo. Inyo tuo, ilmu kurang, haragoi juo, ibu bapak-bapak. Ha, namo doh. Ko kadang-kadang urang lah tuo nyo andi aja nyo. Atau Balando jo. Ado pak ko ndak tantu jelas ko. Ado tuonyo mak, di umuanyo tuo pado awak. Kadang-kadang ado lo sabagian ko nyo ketek ilmu banyak. Ah, ndak lo pado ko itu dah. Ah, nyie baru baca komen. Ah, nyie baru kecek. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, Isra dan Mi'raj ko satiok lakuak punyo hikmah, satiok liku punyo arti, ibu bapak, rasio yang takanduang. Anan Hamzah ko tadi, tagak boleh tu, ah. Oh, kalau lah tagak ko, mak, lah tabik sumangaik, mah. Ini lah tagak ambo ko. Pak. Tagakkan awak tu nak. Ayo, kadang-kadang mangaji ko tagak lamak. Jan bangih lo apak-apak beko. Ha, bukan ambo baa-baa, tagak ko kabiasaan ambo mangaji. Ambo kalau mangaji kadang-kadang panek duduak tagak. Jadi, ibu bapak, nan Hamzah ko tadi, inyo pangkuan ibu bapak nan kakinyo ka pawo Nabi. Laloknyo, nyo latakan pawonyo di pawo Nabi. A tujuan Hamzah ko ibu bapak mangko nyo latakan pawo di pawo Nabi? Mamaliaro namonyo. Nyampang ko tibo urang kapie beko Muhammad jan digaduah-gaduah. Tasintak, dibukak langkah pe. Ep, tap! Muhammad ka gaduah, ang langkai Mek den. Iko Hamzah ibu bapak manjago junjuang kito ko. Nan Ja'far, nyo pangkuan tangannyo ka bahu Nabi. Ah, tujuannyo mamaliaro. Kok tibo urang kapie beko awak tasintak labiah dahulu, Nabi Muhammad jan digaduah-gaduah. Iko urang yang manjago Nabi Muhammad wakatu Isra dan Mi'raj, ibu bapak-bapak. Ruponyo, urang nan baduo ko takalok gadang. Hamzah takalok, Ja'far bakauah. Nabi Muhammad takalok gadang lo. Dicaliak jam dek Jibrail. Alah lewat pukua 12 mah. Ko ndak jam kini dek wak. Jam wakatu Isra Mi'raj. Ha, ko lah tibo perintah Allah. Turun! Dielo Nabi Muhammad ko ibu bapak dek Jibrail batanang-tanang antaro Hamzah dan Ja'far. A ko mangko batanang-tanang, Pak, Bu, jan sampai tahu urang baduo ko. Sebab perintah Allah, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad itu, ya Jibril. Urang abih lalok, jan tahu manusia agak sorang jo. Tanang. Sap! Lapeh. Sahinggonyo ibu bapak dalam kitab mambaco, tangan Ja'far ko tagantuang jo di awang-awangnyo, Bu. Ndak lapeh ka bawah doh Nabi dari elo Jibrail, nan Hamzah kakinyo takangkang lo mode ko. Ndak lo jatuah ka bawah. Ko luar biasanyo Isra Mi'raj ko ibu bapak. Lapeh Nabi Muhammad kaki tagantuang di awang-awang, lakik subuah masuak. Kama Nabi Muhammad ko dibaok dek Jibrail antaro Hamzah dan Ja'far di Hijir Ismail? Dibaok ibu bapak, yaitunyo ka tapi Talago Zamzam. Di ma lataknyo? Dari siko ka siko dibaoknyo. Ditalantangan Nabi Muhammad ko di tapi Talago Zamzam. Dibalah dado Nabi Muhammad ko ibu bapak dengan ujuang tunjuak malaikat Jibrail, dengan mambaca kalimah la ilaha illallah. Kupak dado Nabi ko, Bu. Sajak di jakun-jakun ko sampai ka bawah pusek, dibalah paruik Nabi jo tunjuak. Ditakakuan. Diambiak ibu bapak sabalah ati kida yang banamo alaqatus sauda. Segumpal darah yang hitam, tampek ibilih bamain-main. Apobilo masuak iblih ka tubuah manusia, mangko di sinan bamanuangnyo ibu bapak. Mambisian sagalo salah, mambisian sagalo doso, mambisian supayo kito durako kapado Allah. Inyo bamanuang di alaqatus sauda ibu bapak. Nabi Muhammad ampadu tu ibu bapak alaqatus sauda namo. Itu tu nan diambiak di malaikat Jibrail ibu bapak, dicampaan alaqatus sauda tu. Jadi Nabi Muhammad ko ndak pakai ampadu doh, Pak. Ko awak ndak malamuah doh, Pak. Dicampak lo ampadu tu mati awak deh. Jan ka dicampak lai, ratak jo ampadu awak tu, Bu, panyakik kuniang awak deh. Nabi Muhammad memang dibuang alaqatus sauda tu, Pak, Bu. Jadi alaqatus sauda tu baa lo caro mambuang di awak. Awak ndak ka mungkin maangkek alaqatus sauda atau ampadu tu, ibu bapak. Tapi baa caronyo, jan setan bamanuang di sinan, supayo setan ko ndak talok tingga di alaqatus sauda tu, ibu bapak. A senjata untuak manembaknyo. A piluru nan ka mambunuahnyo, supayo nyo ndak bertahan tingga di alaqatus sauda. Manuruik kaji nan babaco, ibu bapak, hantam taruih jo kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ditutuah taruih, ditembak taruih, ibu bapak, ibarat gentaran gempa. Akhirnyo nan setan, ibu bapak, dikano-kanai serangan kalimah la ilaha illallah, ditembak taruih. Akhirnyo nan setan ko ndak talok tingga di sinan. Nyo kalua dari sinan, ibu bapak, nyo tinggaan alaqatus sauda. Ah, takah tu caronyo, ibu bapak. Sebab dulu ambo caliak dalam kitab, Antaro alah kato sodak jo hati awak ibu bapak ado kabel mereka. Kabel tu kalau caliak pada ayam ibu bapak ndak nampak doh. Ah, model-model tu kabel tu. Inyo ka ampadu pai inyo tali dari ati. Apabilo kabel tu malakok ka alah kato stop, mangko lupo kito kapado Tuhan Allah. Salah karajo awak. Doso, maksiat, bampok, sagalo macamnyo karajo tu nyo. Baa tu, kabel dari ati malakok ka alah kato sodak. Apabilo nyo tagatap, ingat kito kapado Allah, ibu bapak, takuik kito mambuek doso. Banyak. Jan sampai malakok kabel dari hati ka ampadu ko, ibu bapak. Kalau nyo malakek kabel tu, ah, mangko banyak kito lupo ka Allah. Sumbayang indak, puaso tak manginyam. Bampok candu karajo salah itu hobinyo. Ka surau nyo tak diam, ibu bapak, wirik nyo pamalai. Kenapa demikian? Kabel tu bana lah malakok ka ampadunyo. Tanggaan kabel tu, ibu bapak, supayo awak baibadaik taruih jo. Supayo kito takuik kapado Allah. Baa managang kabel yang malakek dari hati ka ampadu, ibu bapak? Dengan mambaca kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hantam taruih, tembak taruih. Akhirnyo ibu bapak tangga kabel tu, tagak model ko ibu bapak, tali kabel tu, ah. Ah, kito maingek Tuhan Allah jo karajo kito taruih nyo lai. Kito baliak ka kaji baliak. Tu caronyo, Pak, Bu. Ye. Bawa pulang. Banyak-banyak co kalimah. Ko ndak pamaleh zikir. Kok bazikir urang nyo larang lo. Zikir ko ndak buliah kare-kare, roh Tuhan Allah ndak pekak doh. Tapi ndak siko doh di kampuang ambo. Malu Tuhan Allah pekak. Awak nan pekak nyo. Kecek Tuhan Allah pekak. Zikir ko lunak-lunak je nyo, Tuhan Allah ndak pekak. Manga kare-kare nah? Di ma kaji eh? Memang ibu bapak, Al-Quran yang mengatakan, "Wadzkur rabbaka fi nafsika," kata Al-Quran. "Zikirlah kamu dalam hatimu," kata Allah. Untuk sia tu ibu bapak ayat tu turun? Untuk Nabi Muhammad. Di nagari Makkah ayat tu turun itu. Sabalun ayat tu turun, ado ayat dulu ibu bapak yang mengatakan, "Fa iza quri'al Qur'an fastami'u wa ansitu lahu la'allakum turhamun." Apabilo dibaco urang akan Al-Quran, mangko tuntuik dangalah. Kok ndak didanga, haniang. Mudah-mudahan awak mandapek rahmat. Di ma ndak buliah zikir kare tu, ibu bapak? Ketika orang membaca Al-Quran. Urang baca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Di saat orang membaca Quran, ndak buliah awak zikir kare-kare tu. Urang baca Quran, subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, ndak buliah doh. Urang sadang baca Quran. Tapi kalau urang ndak mambaco Quran, buliah kito zikir kare-kare. Ciek lai, ayat itu turunnyo ibu bapak di nagari Makkah. Karano di zaman itu, mambaco ayat kare-kare, zikir kare-kare, terhantam jiwa awak. Urang kapia banyak ditangkoknyo, apolagi sabalum Hamzah masuk Islam. Kalau Hamzah ko sabalum masuk Islam, bak, Puk, urang mambaco Al-Quran ko nyo pancuangnyo kapalonyo. Ah, nan baco siko ko, kecek. Dirambah gansang je. Ah, tapi setelahnyo masuk Islam, ah, takah tulunnyo ka urang kapia, ibu bapak. Ah, jadi, zikir ko buliah kare-kare. Banyak hadis yang manyuruah kito zikir kare-kare. Jan apak-apak danga lo kecek-kecek urang-urang tu. Yo ndak? Ko kuntullah, kuntullah, tu lah niang-niang je lai. Nan ka doa-doa lah, nan ka zikir-zikir lah. Ya, kuntullah, kuntullah basa niang je lai. Beko tibo doa sorang-sorang lo, baa tu. Doa ko sorang-sorang aje, basamo ndak ado doh. Baa bantuak? Pamintaan kito babeda-beda. Waden minta goreng, waang minta godok. Iyo. Apolai pamintaan kito tu je doa sasamo lo je. Nyo ni kalau mak di aka je kaji muanyo. Namo bantuak tu doh. Badoa basamo ibu bapak, karano kito sadonyo ndak pandai badoa. Yo ndak? Imbau urang siak ka rumah awak, dek karano kito ndak pandai badoa. Kok ndak pandai, manga urang siak, cak tutuak sorang aje nyo. Tapi lantaran itu, ibu bapak, kenapa awak dek ndak pandai, mangkonyo kito angkuik urang Syiah. Badoa urang Syiah, awak tukang aminannyo. Malah baco amin kini dilarang lo dek urang. Ado mangecek pitua, ibu bapak, di ma tu pitua tu, daerah Padang Gantiang bo bacaramah tu. Ah, tu, Pak, Bu. Siapa orang yang membaca amin ketika orang berdoa, mako hancurlah amal ibadah e. Nan keceknyo. Ambo tamui ustaz tu di ma dapek kaji dek ngku? Nan kecek guru en. Di ma guru ngku? Nan mati. Padohal amin tu ibu bapak, ciek aminnyo karajo awaknyo. Amin. Ampek hurufnyo. Alif, Min, ya, nun. Alif, tatulih di kaniang malaikat Jibril. Mim, tatulih di kaniang malaikat Mikail. Ya, tatulih di kaniang malaikat Israfil. Nun, tatulih di kaniang malaikat maut. Apabila manusia membaca amin, waladdallin, amin. Malaikat nan barampek tu langsuang manakua palo. Pup. Ndak nyo tagaan kapalo doh, Pak. Sahinggo nyo ndak namuah tagak-tagak kapalo, eh. Ah, nan kato Allah, "Hoi, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, tagaan kapalo baliau." Ah, nan kato malaikat nan barampek ko, "Ya Allah, ya Tuhan, kami ndak ka managakan kapalo kami doh, ya Allah, sabalun Angkau ampuni doso urang nan mambaco amin." Parah lo gadang palo tu, Mak. Ndak ka diangkek dek malaikat nan sadang manakua tu kapalo doh, sabalun diampuni doso amak-amak jo apak-apak nan mambaco amin. Ha, nan kato Tuhan, "Oi, malaikat, lah den ampuni doso eh." Kancang kato baliau. Ha. Sudah tu mambaco amin, ui, kulu liak. Satiok mambaco amin, ui, ko panjangnyo. Ha, ndak namuah tagak kapalo doh, Bu. Ampuni doso urang baco amin dulu. Parah gadang, ciek amin jo kaji awak baru, Mak. Lai namuah kito diampuni doso kito dek Tuhan? Ha, kadok-kadok baco amin. Tapi jan angin baco. Aduh, lah kalau angin. Ah, tu kuah mah, Pak. Bakacik udan tu kuah tu. Aduh, kuah tu kan tua dah nak. Cito panjang lai. Kalau ndak ado kuah, pasti kuah barapi wah. Yo, Bu? Kini lah nampak jambo lai? Eh, taruih. Sainggo tadi? Nah, sainggo amin. Nan parjalanan Nabi Isra kan tadi? Nabi Muhammad diangkekan alah kato sodak, dibarasiahan atinyo jo aia talago Zam-Zam. Tigo kali basuahnyo, Bu. Alah sampurno barasiah hati Nabi Muhammad ko, dilatakan ka dalam baliak ibu apak. Dimasuakanlah anam macam, dalam galeh duo macam, anam parkaro dalam duo galeh. Galeh nan partamo, ibu apak, dimasuakan ka dado Nabi Muhammad tu iman jo Islam. Diambiak galeh ciek ampek isinyo, dicorohan lo ka dado Nabi. A tu, ilmu, hikmah, yakin, hidayah. Dimasuakan lo. Alah masuak anam parkaro, ibu apak, iman, Islam, tauhid, ilmu, hikmah, hidayah. Masuak ka dado baliau. Dikatuikan baliak dadonyo ko, Pak, dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Batauhid baliak, mah, ndak ado kasan bajaik bagai doh. Ko santiangnyo Jibrail maoperasi manusia. Ko tibo bidan. Kalau lah babalah paruik ko, oi, hei. Ndak buliah mangkuik padi gai. Mananjak gai, jan. Putuih jari beko. Jibrail, Pak, Bu. Baa nan bawa takatu baliaknyo. Ha, sudah tu alai, diduduakan Nabi Muhammad ko, ibu apak, setelah dibedah dadonyo. Diduduakan, sudah tu ibu apak diigiah pungguang Nabi Muhammad ko dek malaikat Jibrail, khataman nabuwah. Lopi segitiga ibu apak tatulih di dalamnyo, Allahu wahda, la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Tak! Lakek di pungguang Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak. Lansuang jadi dagiang sakali. A namonyo tu khataman nabuwah, senjata ampuh bagi Nabi. Inyo ka bajalan jauah, ranah jauah ka dituruik, tampek jauah nan ka dijalang. Banyak musuah jo alang jo rintangan di tangah jalan. Mangkonyo diagiah sanjata ibu bapak, yaitunyo khataman nabuwah di pungguangnyo. Bacaliak dalam kitab, sia urang yang mambaco khataman nabuwah tu. Awak caliak pagi-pagi, Pak, Bu, manuruik hadis, dicaliak khataman nabuwah tu pagi, dibaco elok-elok. Allahu wahdah la syarika lahu Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Barangkek, pai ka sawah, pai ka ladang, manggaleh tangah balai, duduak di kantua. Bacaliak dalam hadis, sia urang yang mamandoa tu, Pak, Bu, kok malang di tangah jalan, malang sakijok mato, kok mujua sapanjang ari, tataruang kaki balantak onda awak, balantak oto nan ditumpangi. Ukuran awak kanai 10 parahnyo ibu bapak, dek barakaik khataman nabuwah tu bisa jadi limo, bisa jadi duo, bahkan ndak ado samo sakali. Takah tu jaminan Nabi, ibu bapak, bagi orang yang mengamalkan khataman nabuwah tu. Dapek di ibu-ibu jo bapak? Lah sagaek ko? Murah tu nyo. Allahu wahdahu la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Caliak pagi, Mak. Kama jo uda-uda ambo, apo lagi awak maojek. Ilia mudiak kateh ka baruak urang diangkuik dek awak. Kok balangga ke di jalan ibu bapak ukuran patah tigo, patah ciek jadi. Ukuran pacah kapalo, gores kateh. Itu jamin Nabi tu ndak bohong ngecek tu doh. Ambo tukang sampean jo ka nyo mamak jo bapak. Iyo nah. Ha, tuli bawa ambo pulang mamak jo bapak. Kito ka sawah ka ladang mungkin musibah yang akan melanda awak. Mangurangi ibu bapak-bapak ukuran patah-patah awak. Ha, gores saketek je ni. Ha, tu Nabi yang mangecek tu, ambo manyampean. Iyo ndak? Sabananyo kami urang Siak ko lasan gigi samo lidah, kanyo. Bajalan kito baduyun-duyun seperti lautan alun beralun. Nabi lah mangatokan, ulama lah manyampaikan, oh, jangan dirubah si gadang jarum. Nabi manyampaian, ulama tukang sampaian. Akolah kecek Nabi, ibu bapak. Iko kaji, bawa pulang sabagai paga diri di awak. Kama jo kito bajalan, apo lagi awak kadok naiak kandaraan, caliaklah pagi baru barangkek, ibu bapak-bapak. Kalau bia Lubuak Pandan, mungkin kenal ibu bapak. Angku Saleh Pengka. Ambo pernah mangaji di sinan tahun 94 sampai 97. Beliau maningga tahun 97, ambo baranti mangaji. Kalau beliau maaman khataman nabuwah ko, Pak, Bu, dibueknyo dindiang malah kamari. Siko tampek sumbayang beliau, ko nyo tampek lapiak sumbayangnyo. Ha, ditulih di buku di siko ko, Pak, Bu. Lopi segitigo khataman nabuwah tu. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah," lansuang nyo baco sakali tu, ah. Takah tu yakinnyo maaman kaji, ibu bapak-bapak. Ado awak amal lah, bawa pulang, insya Allah, ibu bapak, itu senjata. Nabi Muhammad jo bara jauahnyo parjalanan, ibu bapak, banyak alang jo rintang nan mangaduanyo. Dek barakaik khataman nabuwah di pungguangnyo, ibu bapak, ndak ado ciek alah jo nan talok manghalangi tu. Taruih. Karano lah lakek khataman nabuwah, malaikat Jibrail pai ka sarugo. Manga, Mak? Manjapuik kandaraan untuak Asra. Jadi Nabi Muhammad ko kandaraannyo Asra, Pak, Bu, dijapuik dek malaikat Jibrail ka sarugo, burak. Burak dalam sarugo ko baribu-ribu. Gapua-gapua, rancak-rancak, bagadang ati, bagambira. Baribu banyak tu. Dalam nan baribu tu, amak-amak jo apak-apak, tasuduik sikua arah ka sinan. Nan saikua ko balain pado nan lain. Bulu kusuik, cimato bakalakahan jo ciriknyo. Tulang manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Mangaletoi jo di suduik. Pado kawannyo nan lain ko bapuak, wak. Inyo tamanuang Jibrail. Eh, eh. Baa lo lah burak nan sikua ko. Takantuak jo, eh. Oh, sarugo, Bapak, nan sikua ko, ha. Ah, beko salah-salah tarimo lo, Mamak. Dek karano burak nan siko ko balain pado nan lain, dituruik dek Jibrail. Tanyo, eh. "Hei, burak! Baa waang ko? Kawan ang gapuak-gapuak, bagadang ati, basadang ati, rancak-rancak. Tibo di angkau baa kok balain sorang? Apa yang terjadi? A nan takana?" Dijawab dek burak ko, "Wahai Jibrail, yang mambuek badan ambo abih, bulu kusuik cimato bakalakan. Ambo lalok tak nyenyak, makan tak enak. Baa waang?" Nan kato burak, "Ambo rindu, Jibrail." Eh, rindu? Eh, burak rindu lo. Ndak manusia jo nan rindu tu mah. Burak binatang rindu lo. Ka sia rindu? Takah kuannya. Kuah. Di kaniang ambo ko, Jibrail. Tulisan di kaniang burak nan siko ko, Pak, Bu, duo tulisan. Di ateh kalimah la ilaha illallah, di bawahnyo Muhammad Rasulullah. Jibril, ya. Yang mambuek ambo rindu, tidur ambo tak nyenyak, makan ambo tak lamak, ambo galau, ambo bersedih, ambo rindu, kuah. Kalau nan di ateh ko kenal ambo ko. La ilaha illallah, jaleh dek ambo sia nan Allah. Tapi Muhammad Rasulullah, sia ko inyo? Di ma nyo kini? Rindu bana ambo ka inyo, wahai Jibrail. Ai itu yang mambuek ambo abih badan modeko. Ruponyo burak ko, Pak, rindu ka Nabi Muhammad. Cubo bayang, Pak, Bu. Burak jo rindu ka Nabi. Awak umaik ndak rindu ka Nabi. Anggap remeh jo Nabi Muhammad tu. Lai rindu lo mamak jo papak ka Nabi Muhammad? Sabana lah ko. Ayo, alhamdulillah. Tando rindu baa? Kado awak mambaconyo, yo ndak? Siapa orang yang cinta kepada sesuatu, maka banyaklah lidahnya menyebut sesuatu. Tadorong kasiah sayang talampau kepada sesuatu, Pak, Bu. Kadok sangaik awak mambaco namo e. Takah tu pulo kabake junjuangan awak. Kok iyo rindu kito kabake Nabi Muhammad, cinta kasih sayang yang tatuntuang, banyaklah awak maingeknyo, banyaklah awak basalawek ka inyo, banyak awak manyabuik-nyabuiknyo, ibu bapak, pertanda bukti kasih sayang awak ka inyo. Burak jo kuruih badannyo mah. Sajak bilo ko burak ko rindu kabake Nabi Muhammad ko, lah lamo sangaik. Bara lamo e? Samajak zaman Nabi Ibrahim. Bara lamo tu, Pak. Jadi, nan burak nan siko ko walaupun buruak, inyo pernah mambawa Nabi Ibrahim dulu hijrah. Nabi Ibrahim ko hijrah ka Baitul Maqdis, ibu bapak, diacak burak ko. Cuish. Turun ibu bapak, a nan kato Nabi Ibrahim ka burak, "Eh, burak, iyo. Angkau nanti akan maangkuik Nabi akhir zaman. Nabi panutuik wa khataman nabiyyin, kata Al-Quran. Nabi Muhammad itu Nabi panutuik. Wahai burak, nan Nabi Muhammad tu Nabi panutuik, angkau akan maangkuiknyo bisuak." "Sianyo, wahai Nabi Ibrahim?" "Ah, tu nan tatulih di kaniang tu nah." Wakatu itu tulisannyo lah nyaleh lah. "Ah, nan tatulih di kaniang ambo, Nabi Ibrahim. Bacamilah elok-elok." La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ruponyo rindunyo ko mandalamnyo, Pak, Bu, samajak zaman Nabi Ibrahim. Bara lamonyo rindu kabake Nabi Muhammad tu. Adek burak ko mangaban takatu, a nan kato Jibrail. Pucuak dicinto, ulan tibo, sumua digali, aia datang. Di angkau taniaik, di ambo tacinto. Tujuan ambo kamari, wahai burak, iyo ka maangkuik urang nan tatulih di kaniang angkau tun. Urang yang angkau rinduan salamo ko, ambo kamari manyapuik angkau untuak ka pambawo e. Iyo bana tu, Jibrail? Iyo. Mandanga iyo bana tu tagak burak ko. Salekoi-lekoi tu. Mandanga ka manyapuik Nabi Muhammad. Kapuak langsuang badan tu. Bulek tu. Bulu nan kusuik tu licin. Cimato bakalakahan Nabi. Itu mandanga kaba pai manamui barubu alun talakik basuo lai. Ilang panyakik salamo ko yang anyo derita. Maonjak jo tu. Kasanang ati, lanja ka kida, lanja ka suok, ilia mudiak, wah, baitu jo taruih. Ha. Sanang ati. Lah tibo dakek Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, nan burak ko tadi basiang buang jo lai. Dek saking gadang ati, bak kato urang Minangkabau, sanang ati indak kama ka dikatokan, di malin indak tabacokan, di tukang indak talukihkan. Takah tu bana kasanangnyo ati burak nan sikua. Dakek Nabi Muhammad malanja yo. Dek malanja-lanja kanai ariak lo ciek. Hei burak! Ang ndak tarati ang ko. Dakek sia ang manyonjak jo ko. Ini tantu di ang. Nan tatulih di kaniang tu nah, konyo ha. Lansuang jo tamanuang tu nyo, Mak. Antok tu, kalua paluah hijau dek manahan malu. Ko burak padek. Sakali ariak aniang. Manusia? Ko kali ariak, eh. Ndak tetong lai. Baganti-ganti lo tukang ariak, eh. Tapi, bah, ndak ado mambawa parubahan. Bakato pantun urang Minangkabau, "Rami balainyo batu sangka, rami di anak rang kumbango. Manangah kaji bapantang tingga, tapi parangai takah tu juo." Iyo ndak? Iyo kecek. Mama indak iyo takah itu parangai awak tu ka balai. Iyo. Wirid taruih, mangana pangajian taruih, tapi parangai ndak ado baubah. Sumbayang lalai juo, mangaji pamalai juo, bacakak taruih juo, babunjiang iyo juo. Ha, sagalo iyo kasudahan eh. Nyo baa nan cak? La ilaha illallah tu baa, indak iyo, indak iyo, indak iyo. Namun indak sado lah, indak, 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 indak lamo. Iyo, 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 iyo. Banyak iduik ko indak iyo, indak iyo, indak iyo. La ilaha illallah, ampek kalimah eh. Duo nan ka diiyoan, duo nan ka diindaan. Baa tu? Tubuah nan kasa ka diindaan, sumangaik indak ka diindaan. A nan ka diiyoan, nan di dalam ibu apak A'yan Sabitah jo Allah. Itu nan ka iyo ibu apak kekal abadi buek salamo-lamo eh. Mampi napi. Diiyoan duo, diindaan duo. Iduik takah tu lo. Sumbayang iyo, puaso iyo, mangaji iyo, basidakah iyo. A lai nan indak eh. Mancilok indak, baampo indak, babunjiang indak. Ha, tu iyo indak tu. Ko iyo je sado eh, nak muarak. Sumbayang iyo, mangaji iyo, baampo iyo. Babunjiang iyo lo, mangicuah iyo lo. Ajo sagalo iyo, nak muarak. Ha, banyak. Indak-indak kalau muarak. Indak baampo, indak babunjiang, indak mancilok, indak sumbayang. Sagalo indak banyak, indak iyo, indak iyo, indak iyo, baru ko. Tu logika jo kaji tu, Pak, Bu, alun kaji lai tu doh. Kalau kito kupas bana, baa bana duduak kalimah la ilaha illallah di batang tubuah awak, abih luai samalam dia. Ha. Lain kali kito kaji tu. Ha? Bisuak nak tagak urang, Bang. Sangat soleh, iya. Kuah. Taruih. Sainggo tadi? Ado. Aia. Anu lain baa lah. Ha. Beko aia tu, Mak, tanang je lah. Danga je lah, Mak, suaro ambo masih lantang je baru. Tapi ko lah paro-paro saketek, baa dari sansoco teh talua gitu. Ha. Kopi paik gitu, baa tu. Tapi kini full baru. Ha, insyaallah. Jadi, ibu apak, a nan kato malaikat Jibrail, Mikail, Muhammad, ya, barangkek awak lai. Jadi, naiaklah Nabi Muhammad ka ateh burak nan buak tadi lah barubah rancak. Nabi Muhammad duduak di tangah, ibu apak. Jibrail duduak di balakang. Mikail duduak di balakang, ibu apak, mamacian tali kakang burak ko. A ayatnyo yang manyatakan tentang Nabi Asra dan Mi'raj. Tu nan dibaco dek saudara kito tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa. Ha, jadi pacah lo maripek deh, nah. Ha, jadi bekolah. Ha, nyo nan camennyo dek mamak ko bitu mah, Pak, Pak. Takuik ndak kabih. Ko labiah ko bungkuih. Terus? Jadi sapurak bajalan, Mak. Sapurak wanita cantik. Nabi Musa bairiang di balakang. Jadi saparo jalan ibu-ibu bapak-bapak manuju ka rumah Nabi Su'aib, tibo angin badai. Dek kancang angin nan maambuih, bapak, tasimbah orok sapurak ko. Nampak jantuang batih, eh. Nabi Musa ko takuik jo doso. Mancaliak aurat nan badoso, oh, badoso den. Piak! Lakang. Den muko lai. Beko tunjuan arah kama, ka suok tu ka suok, ka kida tu ka kida. Tu Nabi Musa, Pak, Bu. Ndak amuah nyo caliak taruih doh. Ko Musa kini? Ha, ko iyo ko. Ha, ko dapek kancang angin sinek lai. Tu beda Musa kini jo Musa dulu. Akhirnyo, nan sapurak ko pindah ka lakang, Mak. Tibo ka kanan, ka kiri, ka kanan, ka kiri. Tibolah di rumah Nabi Su'aib. A nan kato Nabi Su'aib, "Wahai pemuda." "Iyo." "Sia namo angkau?" "Namo ambo Musa, Pak." "Di ma kampuang?" "Kampuang ambo di Bani Israel." "Baa mangko tibo di siko?" "Ambo dikaja-kaja dek rajo yang zalim. Firaun laknatullah, ambo ka dibunuahnyo, ambo ka ditangkoknyo. Sahinggonyo ambo lari, lapehlah ka nagari ko. Batanyo ambo ciek, Pak, lai aman ambo di siko ko?" Nan kato Nabi Su'aib, "Wahai pemuda, nagari ko di lua kekuasaan Firaun. Anda aman di sini. Jan dipikia lo lai. Nan kini ko, wahai pemuda, makan patang lah dulu." Nan kato Nabi Musa, "Oh, ndak, awak ndak ka makan doh." Basonyo tu tangguang lo doh, Pak. Poi ngariuk, Pak. Ha. "Ndak, awak ndak makan doh." "Baa kok ndak mau makan, wahai Musa?" "Ambo takuik, Pak. Dek gara-gara mainjek batu di talago tadi, ambo ka makan di siko, yo indak di ambo doh. Sagalo jerih payah ambo, sagalo jaso ambo, sagalo kesusahan ambo, cukup Allah saja yang mangganti. Ambo ndak paduli imbalan manusia doh, cukuik Allah yang ka mambaleh." "Oh, ndak. Itu ndak dek gara-gara maingkek batu, eh, wahai pemuda." "Ambo ko iyo." Jadilah. Ya, makan kan sudah, nah. Nan kato Nabi Su'aib, "Ko lah tradisi kami siko mah, pemuda. Sia jo yang datang ka kampuang kami ko, kami wajib untuk mamulianyo. Indak kuniang dek kunyik, indak lamak dek santan, samato ikhlas karano Allah. Anda ikhlas, saya pun ikhlas." Jadilah. Makan. Sadang basantuak makan, ibu bapak, batintiang. Babisiak-bisiak anak gadih baduo. Ka ayah, eh. "Ya, ya, ya. Gagah uda ko nak, ya." Nabi Su'aib, ibu bapak, urang ari cando kio, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Ha, ko anak den pangana ndak balaki lai. Ha, dari kecil urang gagah, ha. Jadi, dah sudah makan, ditanyo salero pun Nabi Musa ko. "Eh, pemuda." "Yo." "Kok bitu, ba? Kini angkau ka lah makan di siko?" "Iyo, Pak." "Kok bitu, ba? Tingga jo angkau di siko lai. Siko salah lai." "Eh, sagan ambo." "Kok bitu, ba? Kok sagan tingga-tingga amba jo. Nan kini ko, wahai Musa, anak ambo baduo. Samo gadih kaduo neh. Piliah angkau ma nan katuju." Bara lo lah ibu apak ka gadang untuang. Dek gara-gara mainjek batu, paruik kanyang, salero lapeh, bini diagiah lo. Wah, iyo, iyo, iyo. Ah, tu ikhlas. Tapi cubo maarok-arok pambalasan bantuak itu, alun tantu ka diagiah tu nala lai lo. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, apapun pekerjaan yang kito kakok, ikhlas kuncinyo labiah dahulu. Jan kuniang dek kunyik, jan lamak karano santan. Insya Allah, ibu apak, pembalasan Allah luar biasa daripado pembalasan manusia. Kalau awak mengharapkan apa yang ada di tangan manusia, sabanta punah, ibu apak. Tapi kalau kito memandang apa yang ada di tangan Allah, iko tahan lamo, ibu apak, laki mati ndak abih. Iyo ndak? Jadi, Nabi Musa pikia lo nyo. Iyo, nan eh. Kini bitu so lah, Pak. Nan rugi manantang labo, nan jariah manantang buliah. Sainci bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Sia urang nan manjariah jo lo ambo piliah. Sia tu? Nan manjapuik ambo tadi. Dipiliah sapurak nan manjapuik tadi mah. Memang itu lo nan rancak. Inyo nan gadang, inyo lo nan kamek. Inyo lo nan pai manjapuik. Oh, iko kali lapan katiko. Buluih awak. Jadi, mama jo bapak, terjadilah ijab kabul pernikahan antara Sapurak dengan Nabi Musa. Ah, maharnyo, Mak. Aku nikahkan angkau dengan anak kandungku, Sapurak binti Su'ib, dengan maharnya bualo kambiang salamo 10 tahun. Dak samo urang nikah kini doh. Kalau kini, saya terima menikahi anak bapak dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Ha, barasiah ndak? Urang banyak nan milo tu. Yo, barasiah. Ha, sangok putuih. Jadi, Nabi Musa nyo tarimo ijab kabul ibu bapak, maharnyo walo kambiang salamo 10 tahun. Lah sudah ijab kabul, nan kato Nabi Su'ib, "Sapurak, iyo, tolong ambiak dalam biliak tungkek ciek." Ruponyo dalam biliak Nabi Su'ib ko ibu bapak talatak sagalo tungkek Nabi. Sajak di Nabi Musa sampai ka bakeh, sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Musa, tungkeknyo talatak di biliak Nabi Su'ib. Tungkek pusako sado eh. Jadi, mama, nak Sapurak ko taruih ka biliak, banyak tungkek dalam biliak. Nyo tangkok ciek, tak. Nyo antaan ka ayah, "Yah, ko tungkek." "Eh, baa ko tungkek Nyi Adam nan kau agiahan? Tuka baliak." Masuak ka dalam biliak mah, ditukaan, dielo, sap. Diantaan lo. Batu tungkek Nabi Adam jo nan belo. Sampai tigo kali, amak-amak, tungkek Nabi Adam jo nan taangkuik di Sapurak ko. Yang kesimpulannyo, "Wahai Musa, tungkek pusako nan dapek di angkau, nenek moyang kito yang punyo mah Nabi Adam alaihissalam. Pakailah tungkek ko sabagai sanjato untuak malalau taranak, untuak maalang-alangi binatang, untuak marangkuah-rangkuah daun kayu." Ha, jadi ibu bapak-bapak, ikolah peristiwa ibu bapak yang diperingati di Nabi Muhammad ketika beliau Isra dan Mi'raj, inyo baranti di Sajar Musa, mengenang sejarah Nabi Musa, ibu bapak, solat duo rakaat beliau di sinan. Naiak baliak ka ateh burak, putuih carito tantang Nabi Musa sinan tu ah. Malompek dek burak. Sap! Lompek katigo ibu bapak tibo di Bukik Tursinina. Bukik Tursinina ko ibu bapak tampek Nabi Musa berdialog langsung dengan Allah. Ketika perintah Allah turun kabake Nabi Musa, "Wahai Musa, anda kembali ke Bani Israel. Firaun sudah mengganas, tolong perangi, tolong tagah." Dek karano perintah turun, minta izinlah Nabi Musa ko ka ayah, ka mintuo ayah. "Iyo, Musa, ambo dapek perintah dari Allah, bahwasonyo ambo babaliak-baliak ka Bani Israel untuak mamarangi Firaun laknatullah. Nan kini Sapurak ambo baok. Jadi, wahai Musa, barangkeklah, ayah izinkan." Tibo di lembah, ibu bapak, perjalanan manuju ka Bani Israel, nampak dek Nabi Musa di puncak Gunuang Tursinina tu, ibu bapak, api takijok-kijok. Ah, nan kato Nabi Musa ka bini e, "Sapurak, iyo Da, tingga angkau siko sabanta dih." "Ka kama, Uda?" "Ambo ka puncak gunuang sabanta." "Manga Uda ka sinan?" "Pokoknyo ado, nanti jo Uda siko." "Ni ndak lamo, Uda, tangah malam ko dalam jurang ko ambo tingga sorang." "Ndak, ndak lamo doh, angkek pulang nyo." Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi Musa ko naiak ka Bukik Tursinina. Tibo di Bukik Tursinina tu, ibu bapak-bapak, lansuanglah Nabi Musa ko mangecek-ngecek jo Allah. Berkata-kata, munajat namonyo, ibu bapak-bapak. Ah, nan kato Allah, Nabi Musa kabake Allah, "Ya Allah, ya Rahman, Angkau parintahkan ambo babaliak ka Bani Israel mamarangi Firaun. Firaun nyo bagak, tantaranyo banyak, tukang sihianyo sambuah. Tolong agiah ambo bekal untuak malawan Firaun jo bala tantaranyo. Agiah ambo sanjato." Nan kato Allah, "Campakan tungkek ang tu." Tungkek pusako tadi, Mak, nan diagiah Nabi Su'aib ko, lansuang dicampakan. Tap! Barubah jadi ula gadang. Sagadang batang karambia, Mak. Mangaleong-ngaleong tu. Dikajanyo Musa. Dikabuik lari. Nan kato Allah, "Baa den lari ang, Musa?" "Ya Allah, ya Tuhan, ula sagadang tu ka mambunuah ambo, mati ambo nyo. Masuakan tangan ang ka muncuang nah." Baralah ujian Allah ko, ibu bapak. Awak lah mati katakuikan, disuruah lo mamasuakan tangan ka muncuang ula. Dek patuah ka tu nah lai, ibu bapak, sadang mangango gadang ula tu, dimasuakan tangan sap. Eh, tungkek kiro eh. Barubah no ula gadang ko jadi tungkek, Mak. Ako lah mukjizat Nabi Musa, cek. Tungkek pusako ko bisa barubah jadi ula. A gunonyo ko, ka malawan Firaun jo bala tentarannyo, ilmu sihir, tukang-tukang sihir Nabi Firaun, jiko palawan. Bahkan untuak mambalah lauik ko jo tungkek ko nanti, ibu bapak-bapak. Alah dapek sanjato, cek. Ari tangah malam, awak ka turun ka jurang. Agiah ambo senter, ya Allah, tarang. Kalau ndak pakai senter tu kalam, ampu kaki ambo ni nampak dek ambo tu. Agiah ambo senter, ya Allah. Ah, mintak senter lo ang lai. Yo, masuakan tangan ka dalam kutiak. Hak! Pangan, ya Allah. Luan! Ah, iyo cayonyo, eh. Jadi Nabi Musa ko mukjizatnyo, Pak, tangan ko bacayo seperti senter anam batu. Oh. Takahkon ko pucuak-pucuak kayu. Oh, ayo, oi. Ha, ditarang lai. Ha. Ciduyan lah parah ko. Jadi, amak-amak, dek karano tangan ko model senter cayo, eh. Mamatian ilaka. Dima kontak, eh, ko tu lah. Iyo, ko model senter apak-apak ko, tap mati. Iko dima kontak, eh, ko. Ah, masuakan ka tiang liak. Sap. Egang. Eh, ni mati ni, eh. Jadi Nabi Musa ko, Mak, tangannyo ko bacayo, masuak ka tiak, maiduikan, mamatiannyo solo ka tiak. Amak-amak jo apak-apak jan cibo lai di rumah tu. Yo, ndak cayo nan kalua tu. Bau ni nan labiah. Putuih carito sinan, Bu. Nabi Muhammad wakatu Asra, nyo baranti di sinan sabagai mamperingati sejarah. Tu mangkonyo awak, Mak, ziarah ko paralu. Nabi Muhammad takah tu nyo mangenang sejarah. Nyo pai ziarah. Kini ado lo urang tukang tagah. Ziarah ko sirik, kapia narako, kecek. Pina siko di kampuang ambo. Yo ndak? Pai ka kubua sirik. Pai ka ulaan sirik. Ka Koto Tuo sirik. Murahnyo mangecek manusia urang kini nyo. Kapalo ayah antah nan sirik. Ambo kecek manusia tu bangih, Bapak. Bapak aniang-aniang je kecek manusia. Eh, Mak. Anok je kecek manusia. Sirik tu doso gadang, Mak. Dituduah awak dek urang, ndak ka sakik ati tu. Ambo bangih, ambo. Sirik tu adalah pekerjaan yang dimurkai Allah, Mak. Nan kini awak dikecek sirik dek urang. Sirik, kapia narako, ka kubua sirik, mandoa sirik. Sagalo macam kini, Ibu Bapak, kalau kito ndak hati-hati, wak, banyak awak dibatan urang kini. Iyo ndak? Ambo kareh jo mangajinyo. Ambo bantuan nan keteknyo, Mak, suaro gadang. Ambo bagak jo mangaji kanyo. Kok ndak talua ambo sorang, ambo kawan. Ku labai koto gua, kawan bocek gua. Ndak putuih dek ambo kaji, ambo mangadu, ambo labai koto lai. Banyak. Di Ringan-Ringan, banyak, Buya. Di Buah Pandan, Buya Marzuki. Banyak guru ambo di ateh ambo, Mak. Ah, kok ndak sadang, ndak takawa dek ambo, ambo panggia Buya ambo deh. Ah, kok indak murah-murah mangecek urang siriak, jan kecek juo urang siriak. Ah, kok ziarah kubur siriak. Kalamak dinyo, dinyo. Yo, Mak, siko liek tu. Alhamdulillah lah, nak. Kampuang ambo banyak peserta itu, saunggun. Kalau nan ka siriak ko, mamak dalam surau ko siriak jo. Ha, kalau ka siriak. Sabab siriak tu duo. Siriak jali, siriak kapi. Siriak jali nyato manyambah salain Tuhan Allah. Disambah gunuang, disambah api, disambah dewa. Batuhan salain kapado Allah. Siriak jali namonyo. Siriak kapi ba, dalam manyambah Allah takana nan lain doh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Deh, lah makan kulah jawi den tadi, ya. Taruih dah. Entahlah, eh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin lah pulang kulah anak den tadi, Pak. Ah, namo tu, Mak? Siriak kapi. Siriak secara tersembunyi. Kanai awak tu, Mak? Dalam musajik bisa kanai, dalam surau pun kanai, indak nan ka kubua, Mak, Mak, kanai jo no. Ako nan siriak kapi, Bu Apak. Tapi kalau siriak jali, indak ka ado gai manusia di kampuang awak ko doh. A nan kini awak dikecek urang siriak bana, ndak sakik ati awak tu. Yo, Mak. Jan bangih lo ka ambo. Ambo manyampaian kajinyo. Yo, nak? Tagak, jan bapaliang, duduak, jan bakisa. Unian kaji kito, Ibu Apak. Yang mambuek kaji kito ziarah-ziarah ko, Ibu Apak, lah ado panangguang jawabnyo. Nabi Muhammad contoh tu. Inyo Asra ko apo ko? Mengenang sejarah, ziarah baliau, Ibu Apak, sumbayang nyo duo rakaat di sinan. Awak pai ziarah kan ka tu lo, nak? Pai Sungai Sariak. Jikin nan santa. Ha, tu deh, kok ado guru sinan batanyo, "Baa sejarah Buya ko, Ngku?" Ha, yo ka ai, oh, Ngku Saliah ko maso iduik kiramaik. Badannyo hari Jumaik tu bagi tujuah. Cik Tuan tu tangango. Abih ko tibo bulan, mintak carito lo ko Ngku, Ngku. Tolong bukaan carito Ngku Sibuludin ko sinek ah. Ah, lah sudah mandanga carito, bazikir, lah sudah tu sumbayang. Samo Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, pai Asra dan Mi'raj, katonyo. Sabalumnyo naiak ka langik, marmai tu nalah, nyo kunjungi tampek-tampek bersejarah, ibu apak. Ah, tu ibu apak baziarah ko. Ko indak ziarah ni, larang urang lai iyo lo kecek. Yo, Mak. Ambo ko tangguang jawab ambo manyampaian, mampartahankan urang tuo ko. Ambo mudo, tapi paham ambo paham urang tuo, ibu bapak. Salereang Gunuang Marapi, Singgalang jo Tanikek, ibu apak, lapeh taruih ka Solok. Ambo taruih mampartahankan paham nan saperti iko. Sumbayang awak, bazikir. Kanyalang puaso, pai ziarah. Bukan kito mamintak ka buya tu, ndak. Tapi baa, maambiak berkah namonyo. Kalau mamintak ka buya tu, yo siriak awak. Tibo dulu anu Buya Angku Syekh Burhanuddin. Ambo dari Puncak Singgalang kamari. Tolong ambo. Ambo alun balaki lai, Buya. Iyo kanai awak tu. Ambo alun bini lai, Buya. Ah, tolong cari ambo bini. Awak ado minta tolong doa, ado, ado. Buya, ah, tolong doaan ka Allah, Buya. Supayo umua ambo panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik datang. Kok alun bajodoh ambo lai, Buya, tolong doaan ka Allah supayo ambo dapek jodoh. Tu buliah tu. Yo ndak? Nah, jadi ko nan paralu diluruihan. Taruih? Saingga tadi. Nabi Musa tibo di Bukik Tur sini. Nah, naiak ka ateh burak. Malompek lo sap. Lompek nan kaampek, Pak Bu, tibo di Baitul Lahim atau di Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa dilahirkan. Nabi Isa, ibu apak, induaknyo Siti Maryam, wanita tercantik di permukaan bumi. Indak balaki, tapi baranak. Ko hebatnyo. Maryam indak balaki, tapi baranak. Urang kini ko lo nan bacontoh. Anak kato amak, "Opi, ba mangko baranak, laki lun ado, awak mancontoh Maryam, Mak." Siko ndak ado, di kampuang ambo saunggun tu. Sagarombak tundo. Nabi, nan Siti Maryam ko ibu apak ndak baranak, nyo ndak punyo suami, kandak Allah. Nyo sadang mandi di tapian, kusuak-kusuak badan. Turun perintah dari Allah, Jibril. "Jibril, ya, tolong tamui Maryam." "Mangapa, ya Allah?" "Tolong agiah nyo anak." Jadi sadang mandi Nabi Siti Maryam ko di tapian, Bu. Ah, tibo malaikat Jibril bantuak urang. Manyamar bantuak manusia, babaju, basirawa, ganteng tu. Maryam mandi. Dicaliak dari jauah. Ah, nan kato Maryam, "Hei, manga ang mai ko? Ang laki-laki, udah padusi. Cubo mandi ang, eh." Ah, nan kato Jibril, "Oi, Maryam, waden ko ndak urang doh ko." "Oh, ndak urang. Tu sia tu?" "Ambo malaikat Jibril." Oh, malaikat Jibril. Manga mari, wahai Jibrail? Ambo disuruah Allah kamari. Manga? Maagiah anak untuak angkau. Oh, baranak. Baa caro, eh? Aniang je lah sinan. Diambiaknyo baju Maryam ko dek malaikat Jibrail, bapak, nan talatak di ateh batu. Diambuinyo kuduak, eh. Puh. Kuduak baju nan diambui, Mak, lansuang hamil Maryam dalam batang aia. Bara ka santiang Jibrail ko, Mak. Sabanta manapi, Mak, basigantuang Maryam ko ka dahan kayu, lahia lah anak di rahimnyo, ibu bapak. Gamang tibo, cameh pun datang, ibu bapak. Awak dapek anak, suami tak ado. Nyampang awak babaliak ka tangah masarakaik, alamaik ka jadi bunjiangan, caco jo maci nan ka tibo. Tapi baa, kandak Allah ndak dapek aka lai. Digendong anak, Mak. Diangkuik ka tangah masarakaik. Baru mancogok Maryam di tangah kampuang sadang mangenduang anak. Iyo juo parasangko awak. Ah, nan kecek urang banyak, "Oi, Maryam, ah, karajo gau, wo. Ayah lai urang siak, laki ndak ado, baa mangko baranak? Bazina kau, ya?" Maryam diam mambisu, ibu bapak, nyo pulangan nasib kapado Allah. Dengan izin Allah, ibu bapak, mangeceklah Nabi Isa ko sirah tu. Sadang dikerumuni urang banyak, mangecek. Anak ketek bayi. Ah, kecek, "Ini Nabi Isa, bahwa sesungguhnya saya ini adalah Nabi Isa. Allah turunkan kitab kepada saya. Saya membawa manusia dari nan buruak ka nan elok, dari nan salah ka nan batua." Taman urang banyak. Wah, pandai mangecek. Taman urang banyak. Sirah baru. Oh, ko ndak urang tu. Akhirnyo, parasangko urang banyak ko, Mak, ndak jadi doh manganggap Siti Maryam ko malakukan perbuatan yang qabih. Nabi Isa yang dilahirkan, ibu bapak, dek Siti Maryam tidak punya suami, tapi inyo melahirkan seorang anak. Inyo ditunangkan dek Allah, Mak, jo Nabi Muhammad. Tunangan Nabi Muhammad ciek Siti Maryam ko lah. Kenapa demikian? Salamo iduik di ateh dunia, inyo ndak pernah mendapatkan kasih sayang dari suami. Tapi inyo sibuk manyambah Allah, menghabiskan waktu menghadapkan diri kepada Allah. Siang bapuaso, malam sumbayang, ibu bapak, abih maso dalam beribadah kepada Allah. Tidak ado nan nyo cintai, ndak ado nan nyo sayangi terkecuali Allah. Ndak ado di hatinyo cuman Allah. Ndak ado yang jadi renungan, ndak ado yang jadi hayalan. Semata-mata Allah sajo dalam utaknyo, ibu bapak. Ko Siti Maryam, wanita tercantik di permukaan bumi. Saruya pakak ko ah, inyo nan paliang rancak. Manga agaknyo mamak lakang ko tu. Cuma urang awak ko, Pak, pi di kampuang ambo, ye. Bantuak nak bara, ongeh nak labiah. Kalau nyo bantuak nan rancak sangenek ko, eh, kulik tacela. Oh, iduang badasun tongga, pipi pauah di layang, bibia san sauleh, mato samuik baririang, kok daguak lah bah tagantuang. Bajalan di labuah nan golong, pakan nan rami, haram ka manyapo urang. Disapo di urang buruak, mama dia. Manga den sapo? Ha, manga den sapo lo kecek. Nah, urang buruak ko macam urang rancak tu candu lo. Kama tu dia anggota. Ya Allah, ya Tuhan, hati-hati. Uni-uni ambo, kakak-kakak ambo. Wajah yang cantik yang Allah berikan, syukurilah. Jangan pernah kita sombong dengan raut wajah yang Allah berikan. Basyukurlah awak. Ko pakaro rancak alun ka manga-manga kito lai. Gagah pun takah tu pulo. Apak-apak, uda-uda ambo kan gagah-gagah awak. Alun sagagah Nabi Yusuf kito lai doh. Mangkonyo jangan pernah membanggakan awak dengan apa yang telah diberikan Allah. Baik arato, baik wajah, baik kekayaan, baik ilmu, semua itu titipan buat sementaranyo. Syukuri kalau tadorong awak dan rancak. Kalau kurang saketek rancak awak, syukur juo. Kok buruak awak, alhamdulillah juo. Cubo, tu nan lah ko mambuek sasuatu tu lah ado je tu nyo. Tujuannyo. Kok buruak awak lah ado lah ka jodoh awak tu nyo. Kan ado lah den buruak anak sia nan kayo di den. Oh. Ha. Ado urang nangga-nangga apo saketek. Alah raguna diak sabanyak kurang. Tunjuak ai malewa sabalik tu. Sabanyak kurang. Putih situ mah. Tu kuah ai baru tu, Pak. Eh, kalau nak bakuah, takantua awak deh. Cito lah mulai. Ya, ku soleh dia. Ha. Tapi kalau lah model ko, ko kan ndak taraso ari tu. Kaji dibaco galak taruih. Ha, ya ndak? Sungguah pun bagalak, ado ka lingkuik pulang. Ya ndak? Rano lai kan ndak? Ya, Bu? Nah, doh, nah, artinyo bana apo? Ndak ado yang harus kito banggaan doh. Kayo rancak pitih banyak alimu santiang, lun ka manga kito lai. Ko ambo contoh mah. Nan kecek urang ka mulia ambo ko. Bacaramah, banyak urang yang lebih hebat bacaramah pado ambo. Banyak buya-buya yang banyak alimunyo dari ambo mah, alun ka manga ambo lai. Segelintir baru, Pak. Kalau dibuek pandan ambo ko piuik dulu. Kalau kurang kini ko, dibuek pandan tu tuangku-tuangku, buya-buya, ambo paliang piuik. Jadi, ibu bapak-bapak, banyak buya-buya yang hebat mangaji, hebat bacaramah, alun ka manga ambo lai. Ndak paralu lo sombong ibu-ibu bapak-bapak dengan apa yang telah Allah berikan. Terus. Naiak Nabi Muhammad ka ateh burak. Malompek lo burak ko, sap! Lompek nan kalimo, amak-amak, tibolah di Palestina. Di laman Masjid Aqsa, ibu bapak, di KBL lah burak ko di laman musajik di Batu Gadang. Diantak Batu Gadang ko, di tunjuak, tap! Balubang batu tu. Dipawehlah burak di laman musajik. Jibril, Mikail, Nabi Muhammad lansuang masuak ka dalam Masjid Aqsa. Tibo di mihrab, lansuang azan malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan malaikat Jibril, ibu bapak, turun sagalo arwah, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa yang tarakhir. Turun sadoe. Bara ka padek azannyo Jibril tu. Di kampuang ko, babuih muncuang di azan, ndak tibo urang di surau tu. Batuka-tuka lo irama tu. Ditutuih irama Malaysia, Nusantara ko irama Malaysia. Iyo, emosi mah. Ambo suaro ambo ndak rancak, tapi sanang mandanga. Kalau di kampuang ambo bukan imam nagari, ibu bapak-bapak. Kalau ndak ado Angku Bila tibo, ambo azan. Ha, tu beko lah sudah sumbayang tu. Deh, lamak bana azan ko imam. Jauah-jauah mangana dia. Ha. Itu Allahu Akbar, alun naiak lah palanyo lai. Iyo tasintak ni, apo lagi kok dibaco lo doa Nabi Daud. Oh, iyolah, ya. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Ha. Do kaji saketek, Pak, pi nak kini bagian lah. Itu kuah baru tu. Banyak kuah, eh. Kito mangaji ko kuah banyak, Pak. Dagiang tabak kuah, ya. Cayolah mamak ka ambo. Taruih. Jadi turun Nabi, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa, Pak, Bu, bakumpua sadonyo. Dima Nabi dan Rasul bakumpuanyo di parmukaan bumi ko, ibu bapak? Salamo dunia ko balantak, salamo dunia ko takambang, bakumpualah Nabi dan Rasul ketika Nabi Muhammad di-Isra dan dimi'rajkan, yaitunyo di Musajik Aqsa. Turun sadonyo. Jadilah turun, Mak. Lah bakumpua. Kamaik malaikat Jibril, eh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Basiantekan Nabi nan banyak ko untuak imam. Nak talok surang Allah. Nan kato Jibril, "Eh, Dam." "Yo." "Waang nan tuo. Bajalan ba nan tuo, bakato ba nan pandai, kini angkau jadi imam." Ah, nan kato Nabi Adam, "Deh Jibril, ndak talok ambo jadi imam doh. Ambo urang badoso. Dek gara-gara ambo taniayo anak cucu. Dalam sarugo kalau ndak ambo lapeh bakudi, sanang anak cucu sarugo sado kini. Tapi baa magak, nan kini, wahai Jibril, mambana denai sabaleh jo kapalo. Disusun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan ciek, diujam lutuik nan duo. Ampun dululah pamanuhi. Untuak jadi imam, ambo nan talok. Ndak bitu doh, nan kato Nabi Adam. Nabi Daud lah. Nabi Daud suaronyo rancak. Inyo kori. Oi! Ang imam. Jibrail tu mambawa ang, ceknyo. Nabi Daud ko mano, oh, Jibrail nan takao di ambo doh. Walau suaro ambo yang paling merdu, apabilo urang mandanga suaro ambo, wahai Jibrail, gunuang, daun-daun, burung yang terbang, air, semuanya bertasbih kepada Allah. Nabi Daud, ibu bapak, suaronyo tak ado tandingannyo di permukaan bumi. Sehingganyo apabilo nyo mambacokan Zabur, ibu bapak, tamanuang aia ka ilia tak anti-anti, buruang tabang tatagun-tagun mandanga suaro Nabi Daud. Sungguahpun takah tu, wahai Jibrail, ambo ndak talok jadi imam doh. Ambo urang badoso lo. Ndak itu doh. Musa lah. Musa mano lo? Talok doh. Ambo pamangka. Nabi Musa ko pamangka, tensi tinggi. Sangenek tasingguang di lampang gadang ni. Tu Nabi Musa tu. Ditakahkannyo kapalo, wih, malancing bana kateh. Tu kekuatannyo. Ndak talok doh ambo, ambo emosi. Ndak itu doh, Nabi Ibrahim lah. Ibrahim mano lo, ndak takao dek ambo doh. Memang ambo Khalilullah galar ambo, tapi ambo pernah baduto. Baduto, Mak. Jadi sagalo nabi tu maangkek tangan kesalahan je nyo. Akie baa lai, Mak, dek tulak batundo jo nabi nan banyak jo rasul nan sambua ko. Bijaksana Jibrail, nyo tangkok tangan Nabi Muhammad, diantaan Nabi Muhammad ko ka muko ibu bapak. Lansuang Nabi Muhammad yang mengimami para nabi dan rasul. Mangkonyo Nabi Muhammad ikutan sagalo rasul, imamnya para nabi dan rasul. Ndak talok di nabi nan banyak tu, Mak, jadi imam kalau ado Muhammad maikuik di balakang. Takah tu bana barasiahnyo junjuang kito ko. Malang manusia, ibu bapak, kalau ndak namuah mandanga carito Isra dan Mi'raj. Kenapa demikian? Di ceramah nan lain, ibu bapak, nan ka tabukak carito nan bariko. Iyo ndak? Ndak do. Iyo, Bu? Lah sudah sumbayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi nan banyak tu, ibu bapak, babaliak ka tampek masiang-masiang. Nabi Adam ka langik partamo, Nabi Isa ka langik kaduo, Nabi Yusuf di langik katigo, taruih ka Muhammad, Nabi Ibrahim ka langik katujuah. Babaliak ka tampek masiang-masiang. Lah sudah sumbayang, Nabi Muhammad, Jibril, Mikail kalua musajik. Tibo di teras musajik, ibu bapak, tibo bidodari barampek urang. Manatiangan aia untuak Nabi Muhammad. Aianyo tigo galeh. Sagaleh aia putiah, sagaleh aia susu. Teh talua ko dak? Ha. Nan sagaleh lai aia tuak. Aia susu, aia tuak, aia putiah. Tigo. Ah, nan kato Jibril, "Ikhtar ya Muhammad, piliahlah salah satu di antara air yang tiga gelas." Otomatis ibu-ibu apak-apak, Nabi Muhammad ko mamiliah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, nan dipiliah Nabi. Tu nyontoh Nabi mah, ndak minum ge tadi tu lah. Nyontohan. Iyo. Dek lah sudah minum aia susu, ah, nan kato Jibril, "Sodakta ya Muhammad, bana yang engkau lakuan, bana yang engkau piliah. Nyampang ko aia susu, aia putiah nan engkau piliah tadi, wahai Muhammad, mangko ngok raya lah umaik engkau ka dunia pakai." Sedangkan aia teh talua je tadi, Mak. Eh, teh talua je, cemboh. Aia susu ni dipiliah Nabi tu, ah, banyak juo umaik Nabi Muhammad ko nan pakak. Bodoh. Utak-utak talua. Samakin diangek, samakin baku. Tu lai susu dipiliah tu. Ko aia putiah. Sadunia pakak ongok sado. Bana kau, ya Muhammad. Aia susu nan bapiliah, nyampang ko aia tuak nan bapiliah tadi, sadunia pakaknyo mabuak umaik engkau. Sedangkan aia susu, Mak, banyak juo umaik Nabi Muhammad ko nan mabuak. Pulang wirik tu, pukua 1 malam tu lah. Musik lah batuka. Tuk, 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 tuk. Kacamato putiah. Di bawah meja tu tuak tu. Bir. Tuk, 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 tuk. Ah, tu karajo tu. Mabuak. Kalau baralek kini ibu apak tu, basadion tu, untuak mabuak tu. Tapi di kampuang ambo, baralek kawin nikahnyo, basadio lo bir ga anam kardus. Ya Allah, ya Tuhan, karajo a tu nan babuek. Antianlah. Ko ndak ado, alhamdulillah. Ko ado, baranti tagaklah. Dalam peresmian anak awak nikah malang, masak tungku kalaman namonyo. Manampuah hidup baru ibu apak, kito resmikan dengan mabuak-mabuak. Baa kiro-kiro ibu apak hasilnyo? Hah? Siko ndak ado? Ado. Apolagi dalam surau. Cuman ko lah ka kampuang nanti, entahlah. Kalau ndak barogen, alek galangang. Barogen jo neek nyo, Pak. Kalau ndak barogen, langang alek awak. Iyo ndak? Padohal rogen tu, ibu-ibu, bapak-bapak, itu namonyo bunyi-bunyian yang mangundang iblis laknatullah. Dalam peresmian pernikahan anak-anak awak ko dapek a nan rancak. A nan rancak doan. Salawek dulang. Ha. Topan Singgalang panggia. Iyo. Ya, kini ibu-ibu bapak-bapak lah banyak lo pernikahan ko aleknyo jo salawek dulang. Memang enak. Ambo di kampuang ambo dakek rumah, tapi ndak alun kenal ambo jo Angku Labai Koto tu. Ha, bapanggia tukang salawek di Piaman. Lain lo nikmatnyo acara baralek tu basalawek. Kaji dapek, hiburan dapek, akhirat tangkuik dunia taelo. Ande. Sanang. Manyalesoh. Doso tak ado, pahalo banyak. Dibaco kaji dalam dendang. Wahai sahabat, nenek, tulang saudaro. Ah, itulah kaji dibaco tu, apa kalau tubuah dari kupak lah. Kaji, bara karancaknyo acara awak. Kan sudah kan ni nendek ko namo bayo. Sanganek nendek tu yo ndak lalok ade tu. Ambo tu ah, kalau Topan Singgalang salawek jo Cakra tu habis tu deh. Aku iyo ko. Terus. Jadi, ibu bapak-bapak, antaro Baitullahim jo Palestina, ibu bapak, atau Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad manampak pamandangan 17. Duo nan elok, 15 nan buruak. Ko lah mulai pamandangan, wah. Ko bara kato baco je lah, ko hanyo 17 banyak, eh. Duo je nan eloknyo, Mak, 15 buruak sado, eh. Nampak dek Nabi Muhammad sadang di ateh burak, ibu bapak, pamandangan 17. Duo nan elok, 15 buruak kasadolah. Apa yang dikatakan nan 17 tu? Isi dunia ini, ibu bapak, parangai adat sidang manusia di ateh dunia, 17 banyaknyo, ibu bapak. Duo sajo nan eloknyo, labiahnyo ampo ibaraik padi, pahuni narako jahanam kasadolah. Ba dibaco nan 17 tu. Indak ka bangih ka ambo beko. Ko ambo yo jalinnyo beko, ko sirah lo mato apak-apak jo mamak caliak ambo. Bo maco kajinyo. Ko ka berang mamak, beranglah ka Nabi. Sabab nan punyo kaji ko Nabi, ambo tukang sampaiannyo. Eh. Baco nan elok lo. Manyo nan duo nampak dek Nabi Muhammad. Nan partamo nampak dek Nabi Muhammad urang sadang batanam padi. Nyo antaan baniah tap. Sabanta tu gadang, babuah, masak, disabik. Cuih. Pindah kamari ibu apak nan siko ko gadang lo baliak. Manyabik kamari nan siko tumbuah masak. Samakin kancang ka muko manyabik mamak di lakang lah manguniang padi. Sakalinyo tugaan baniah ka bumi Allah ibu apak manyabik bakapanjangan. Ndak pere-pere manyabik bakapanjangan doh. Di lakang masak, di muko lah tahu jo maneko. Taungguak jo di lakang lah manguniang jo. Tamanuang Nabi Muhammad macam dia. Wak yo. Kuyo padik. Aneh. Sakali jo nyo batanam gilo manyabik bakapanjangan. Batanyo Nabi Muhammad ka Jibril. "Ya Jibril, siapakah itu?" Baa urang itu, sakalinyo batanamnyo Jibrail, panen bakapanjangan. Dijawab dek malaikat Jibrail, "Ya Muhammad, umaik angkau tu mah." Umaik ambo tu, alhamdulillah, sananglah bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Kok takah tu umaik ambo sadonyo tu, wahai Jibrail? Iyolah, dalam sarugo sado alah tu mah. Umaik ambo nan baa tu? Ha. Umaik angkau nan rajin basidakah. Ruponyo urang rajin basadakah ko, Pak, sakali batanam manyabik bakapanjangan. Ha. Ko lah ka sadakah ka kito ko. Aja nak salah anggap palo apak-apak, lah mintak sadakah lo ngku ko. Ha. Ambo ndak mintak sadakah mari doh. Ambo pi mangaji. Ya, kadang-kadang masyarakat ko kan manuduah se banyak. Tu iyo. Angku tu gigiah mambawa awak. Inyo nan ka bauntuang. Sudah mangaji, bawa polek pulang. Tapi nak siko doh, pernah ambo tadanga di kampuang-kampuang lain, ibu-ibu, bapak-bapak. Jangan pernah ibu dan bapak menganggap penceramah atau buya-buya ko menjadikan ceramah ko sebagai untuk maisi sakunyo. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, kini ambo kecek an. Ka jamaah ambo lah ambo sampaian. Ambo berdoa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, agiahlah ambo usaho bisa mangisi dunia ambo untuk memenuhi nafkah istri dan anak-anak ambo. Jan pernah ambo manjadikan agama sabagai ajang bisnis. Ambo badoa kapado Allah tadi, ibu-ibu, bapak-bapak. Dalam bacaramah ko mamintak ka Tuhan sabagai untuak manumpuk kasalahan ambo. Kok ado doso takarajoan, kok ado kasalahan tababuek, tuntuang dek bacaramah ambo dek ko, dilampok di tu nan lah. Iyo ndak, Bu? Oh, kadang-kadang ni, awak kan banyak buek sangko. Mangkonyo sangko buek tu ilangan lah. Iyo ndak? Nah, kadang-kadang, bantu sagadang tu bana sadakah, eh. Iyo ndak? Kalau diukua mamak nan kaji ko satimbang ndak satimbang jo duya doh. Tapi walaupun takatunyo ndak ka dijua-jua doh, Mak, mahanyo tak dapek ka dibali, murahnyo tak dapek ka dimintak. Aragonyo ndak ka satimbang jo ameh nan batayie doh. Tapi bah, ndak buliah dipajuabalian doh. Iyo, Bu? Tapi kok pajuabalian, ya. Assalamualaikum, ya, ya. Lai bisa, ya, ceramah ka kampuang awak? Ah, bara sadakah, ya? Mati bilang kurang. Ah, tu namo tu jua bali namo itu. Ambo kalau 150 ambo dah jua lah. Ha. Ama, suta muah, muah tu yo na tu. Itu namonyo tu mampajuabalian aek namonyo. Pi banyo, manusia ko ndak lo samo jo udang kapalo e doh. Iyo ndak? Nah, ndak ka mungkin manusia ko ibu apak ndak ka maagiahkan sedekah kapado buyanyo doh. Tapi ba, dipajuabalian ndak buliah. Bara sadakah ndak ado ukurannyo doh. Bara taniak di ati, takalan di mato, bara sakitu nan jatah awak. Iyo ndak, Bu? Ha, jan ambo maluruskan di siko, jan awak pernah manganggap. Kadang-kadang ni urang siak dituduah sajo takah itu. Iyo, Mak? Hoi. Mata aja, Mak. Nyasiak lah mata aja, nak, eh. Beko pulang. Ah, tu. Oh, nak pulang, pulang lah. Tak ado larang pulang lah. Silakan pulang. Taruih. Jadi, nampak di Nabi Muhammad sakali batanam, manyabik bakapanjangan urang yang gemar basadakah. Yang ringan tangan, paibo bakira indak, paibo bakisi bansaik. Tapi baragiah bukan karano dipuji atau dapek sanjuangan, samato-mato lillah karano Allah. Ringan tangan ibu apak, bersedekah itu menyembuhkan panyakik dalam tubuh kito 99. Kalau rajin mamak jo apak-apak basadakah, 99 panyakik di tubuh awak akan dibunuah dek sadakah tu. Sudah tu, ko nancak je lah nyo. Ya. Ya, Bu? Sudah tu nak tabaun. Tabaun dek Nabi Muhammad ko harum. Ayuh. Ako Jibrail. Labiah harun lo pado minyak kasturi nyo. Ako nan saharun ko bana. Dijawab dek Jibrail, "Wahai Muhammad, bau nan tabaun di angkau labiah bau, labiah harum daripado minyak kasturi adalah seorang wanita mati barampek anak dalam ciek kancah mamparjuangkan keimanan. Daripado batuhan kapado manusia, relanyo digoreng jo minyak angek. Sia tu? Siti Masitah. Masitah ko, Pak Buk, inyo kan bakarajo di istana Firaun laknatullah. Tukang sikek rambuik anak Firaun mah. Ka sikek rambuik. So. Pada suatu hari, sadang manyikek rambuik anak Firaun, jatuah sikek ko. Dalam kitab macaliak, dek karano sikek jatuah, a nan kato Siti Masitah, "Astaghfirullah. Maha suci Allah dan binasolah Firaun yang terkutuk." Tadanga di anak Firaun. "Eh, Masitah, a nan kau baco tadi tu?" "Waden mamaco Tuhan den." "Tuhan angkau? Sia Tuhan angkau? Tapi Tuhan tu ayah den." "Tuhan den bukan ayah angkau. Tuhan saya adalah Allah, pencipta alam semesta. Sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, yang maha tinggi tidak pernah rendah, yang maha kaya tidak pernah miskin, yang maha hidup tidak pernah mati, yang bernama Allah, itu nan Tuhan den. Nan Firaun ayah angkau adalah mukhaluak, Tuhan Allah nan mambuek e." "Awas kau, Masitah. Den kecekan ka ayah den. Ado lo Tuhan salain ayah den di kau, den kecekan ka ayah den kau." "Silakan lapor. Saya tidak takut." Di anak Firaun ko, nyo tamui ayah. "Ayah." "Iyo." "Masitah tadi." "Baa nyo?" "Inyo sadang manyikek rambuik ambo, jatuah sikek. Nan kecek inyo tadi, maha suci Tuhan e kecek e, dan binasolah ayah kecek e." "Iyo bana tu?" "Iyo." "Bisa dipertanggungjawabkan?" "Bisa." "Oh, ko kurang aja Masitah. Ado lo Tuhan salain den die. Ko namo di pabian paya ko tu." Imbau. "Masitah, iyo, mari kau. Iyo, a nan dikecekan anak den tadi?" "Iyo." "Memang betul Anda mengatakan Tuhan ada selain saya?" "Iyo." "Siapa Tuhan Anda?" "Tuhan saya adalah Allah, pencipta alam semesta. Yang membuek langik bumi ko adalah Allah, dan Anda, wahai Firaun, adalah ciptaan Allah." "Ah, ko iyo lah malatiahan bana ko Masitah. Iko namo sumangah ko, ko. Alun nampak sia den lai." "Ndak paduli den ambo doh. Wahai Masitah, ndak baakui den Tuhan, ndak. Sabana indak, indak, bia den mati." Bara kapadik Masitah mah. "Kalau mode ko kau Masitah malawan ka den ko, urang nan malawan wajib den bunuah. Kau ka den goreng jo minyak angek, silahkan." Dibuek kancah gadang di Firaun ko. Dijuan api garang di bawah. Lah samparo mangalagak minyak ko, ibu-ibu, apak-apak. A nan kato Firaun, "Wahai Masitah, masih tetap dalam pendirian?" "Tetap." "Indak barubah pangana?" "Indak." "Kalau angkau tetap dalam pendirian, wahai Masitah, suami angkau ka den campakan ka minyak angek tu. Silahkan." Diambiak laki Masitah ko, Buk, diambuang ka minyak angek. Puish. Sabanta jo mah abih dagiang e kanai minyak angek. Ditakakuan jo basi, tingga tulang jo lai mah. A nan kato Firaun mangaletak Masitah. "Masitah, sudah Anda lihat bagaimana hukumannya, dahsyatnya?" "Alah, alun jo baubah pangana lai, alun. Anak kau nan gadang tu ka den campak lo ka bawah." Campakan lah. Diambiak lo anak Masitah ko celemak, dicampak lo ka minyak angek. Wuh, abih dagiang, tulang tingga. Lah duo korban, Mak. Laki mati, anak digoreng di palupuak mato. Demi apo? Mempertahankan keimanan. Daripado batuhan ka manusia, bialah anguih digoreng jo minyak angek. Masitah, alah duo. Alun nyo lai. Pakek jo pangana kau lai. Iyo. Aha. Nan kini, wahai Masitah, giliran kau jo anak kau nan sadang bagendong tu. Jadi, ibu bapak-bapak di siko ka bakucak iman Masitah. Baa mangko bakucak mamak jo apak-apak. Dek gara-gara awak, anak pulo ka taniayo, anak nan sirah sadang barek arek manyusu. Dek gara-gara awak anak tak badoso, punah anyuik pulo, anguih di minyak angek, sinan tatagun tupai malompek dek karano kayu nan babuku. Dalam keraguan ibu apak, Firaun mangaletak. Wai Masitah, baa nyo? Alun nyo lai? Dalam keraguan mangecek anak ketek ko. A nan kato anak Masitah nan merah ko, "Wai Umi, jan danga lo kecek Firaun tu. Daripado awak batuhan ka inyo, bialah awak mati basamo-samo jo minyak angek, Bunda." Mandanga kato sapatah dari anak, rundiang sabarih dari anak bayi, ibu apak. Tanpa berpikir panjang, Siti Masitah lansuang nyo malompek ka minyak angek jo bayinyo arek manyusu mah. Anguih digoreng jo minyak angek. Barampek baranak mati ciek kancah, ibu apak. A tu mempertahankan keimanan. Daripado manuka iman dengan sagalo macam, bialah nyo digoreang jo minyak angek. Ako wakatu Nabi Muhammad asro, ibu apak, tabaun dek Nabi Muhammad makam pakuburan, yaitunyo Siti Masitah mati barampek baranak karano mempertahankan keimanan. Duo tu nyo lewat tu nyo. Ha, ko iman awak ka dibali urang suah, Mak. Mungkin amak-amak jo apak-apak ambo kan ndak talok ka manuka iman, tapi generasi kito nanti, bah. Anak cucu awak ka diumbuak jo urang jo piti suah. Kuah piti 5 M. Tinggaan Islam. Bakunang cuma tu mah. 5 M. Bisa be umah rancak den. To Fortuner duo. Sementara gali maikue. Ah, banyak urang yang pindah agamo, Mak, lantaran uang. Banyak urang maninggalkan Islam karena ekonomi. Wakatu gempa yang maoyak Padang Pariaman, ibu apak, bara banyaknyo urang Nasrani, urang Yahudi berdatangan ka Padang Pariaman, ibu apak, untuak mamujuak, supayo ba, den tagaan rumah, den buek rumah, ko pitih, tapi tinggaan Islam. Tapi kenyataan, ibu apak, ndak surang alah jo tangkuik wakatu itu. Ako lah mempertahankan keimanan. Bencana Allah mungkin ka datang. Musibah Allah akan tiba, ibu apak. Dihanyuikkan sagalo yang kito miliki. Di siko kito dalam keadaan kelaparan. Diganti jo urang kapia, ibu apak, jan namuah lo kito nanti. Iyo ndak? Ambo yakin sagalo kito nan duduak ko ndak amuah gai nuka doh. Tapi sia nyo? Anak cucu kito. Kalau ndak kito bekali iman dan takwa, indak diantanyo ka pasantren, ibu apak, picayolah, imannyo rapuh. Bisa dituka jo pitih, bisa dituka jo pangkat, ibu-ibu, apak-apak. Duo tu nan elok. Nan buruak lai. Patagok silo. Sudah tu nampak ko nan buruak tu lah. Dibaco kaduo, katigo, ampek, limo, gai. Yo, ko sado alahnyo ko, jan bara ko. Yo nak, mirek dulu lah. Panjang kaji lai ko. Baliak ka takawo, wah. Ha, ndak, lagak takuik mangecek lai. Yo, bah, lai carito Isra Mi'raj ko memang panjang. Baco kaduo. Cubo lah. Nan partamo, ibu-ibu, apak-apak, nampak dek Nabi Muhammad, urang diambiaknyo palakak basi, martel, cuih, dilakak kapalo e, pacah, kalua darah, taserak bana. Samakin mancucua darah, tuh, tuh, tuh. Lah caia kapalo ibu apak balakak taruih jo basi. Tamanuang Nabi Muhammad, kasihan dan prihatin Nabi mancaliak. "Ya Jibril, sia ko manusia e? Lah jaleh kapalo pacah dilakak jo basi, kalua darah taserak bana, nyo tutuah jo malakak kapalo e. Sia ko Jibril?" Dijawab dek malaikat Jibril, "Umaik angkau juo mah, Muhammad." "Dek umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau yang barek kapalonyo rukuak tagak. Umaik angkau nan pamaleh sumbayang. Umaik angkau yang seringkali meninggalkan solat. Raso manyasa, akhia lakak kapalo jo basi, pacah lakak taruih, kalua bana lambuik taruih, lah caia kapalo ibu apak batutuah jo palakak basi. Ikolah nasib urang nan suko maninggaan sumbayang. Ndak baa jo ndak sumbayang subuah dinyo doh. Ndak baa jo ndak sumbayang luhua doh, Mak. Akolah urang ka malakak-lakak kapalo nanti di akhirat. Jan tinggaan sumbayang dah. Oi. Yang tingganyo sumbayang dak? Ah, berarti salamo ko kaduk sumbayang. Sumbayang tu pokok galeh tu. Sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Sasibuk-sibuk awak mancari dunia, ibu apak, pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, paruik nan ka baisi, limo kali sahari samalam tu jan sampai tingga. Ko kadang-kadang dek ka sawah, ka ladang, mangaleh mojek, sumbayang dak talakik. Asar bului, magrib anyuik, isya tabao enduang. Subuah lah jago pukua 9, matoari tagak, ndak talakik mangarajoan doh. Di akhirat tangguanglah azab di amak-amak jo apak-apak, lacuiklah kapalo awak taruih, marauang, manangih, mamakiak, air mata jatuh berderai, ibu apak, kapalo pacah banak taserak, namun balakak taruih kapalo. Nasib urang yang maninggaan sumbayang, malakak-lakak kapalo bisuak di kampuang akhirat. Kito nan mudo-mudo banyak nan tingga, nan tuo kadang-kadang lah iyo pulo. Kok dapek pintak jo pinto, nan sumbayang ko jan sampai tingga. Ndak ado aratinyo amal ibadat nan lain doh, Mak, kalau kito ndak sumbayang. Rajin banalah Mak mau basadakah. Rajin banalah mambuek kebaikan. Panolong awak, tapi sumbayang indak. Tidak ada artinya. Yo nak? Ndak ado arti tu. Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah riang, manangih mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walau alehmu satinggi langit, kalau tak sembahyang apo gunonyo? Kalau lah tingga sumbayang zuhur, azabnyo Allah datang beransur. Mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang menjadi hancur. Jikok lah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Jikok lah tingga sumbayang magrib, mayat diazab di, ah, kanamo lah deh. Nyo kalimonyo ado pantunnyo, ibu bapak-bapak. Ah, jadi, bah, sumbayang tu jan kito tingga. Yo ndak? Bara bana amak-amak ambo jo uda-uda ambo mancari dunia, 5 miniknyo. Tu lebat awak sumbayang. Lebat lah, 5 minik. Allahu Akbar. Lah batanang cubo tiang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Lah batakah itu sumbayang awak. 5 minik. Kok 10 tu lah santiang bana. Yo ndak? Tapi baa agaknyo, Mak, dek dunia ko juo. Dek pitih, dek taranak, dek anak. Iko lah mambuek kito ndak talakik sumbayang. Padohal Al-Quran mangatokan, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun." Hai urang nan bariman, janlah bimbangkan kamu dalam manyambah Tuhan. A nan bimbangkan awak, arato jo anak. Kok tajadi nan bantuak itu, kito tamasuak urang nan marugi. Iyo, Bu? Ndak panjang nah surahnyo tu, urang malakak kapalo. Sudah tu nampak lo dek Nabi Muhammad urang sadang mainjek kayu api. Diinjeknyo kayu api sakabek mah. Ampiang tapanca kantuik dek kabarian. Eh, tak takawo doh. Ni tambah ciek lai. Ha. Sa, diinjek. Eh, baliak tambah ciek lai. Alah. So, makin ndak takawo, makin ditambah. Ko lah aneh lo manusia. Kalau nak, kalau lewat, bah? Kalau barek? Saekonyo 10, ah. Jadian sambilan. Ko barek je baru, jadian salapan. Barek je baru, jadian tujuah. Barek di baru, jadi limo. Kalau iko indak. Ndak takao batambah. Ampiang tapajakan tuik dek kabarekan, batambah jo cek lai. Sia lo ko Jibrail, oho. Umaik ang jo mah. Umaik ambo nak baa ko? Umaik angkau nak rakui ka jabatan. Ha, ko ah, ko mangaji ko ah. Jan salah lo ambo beko. Nan lobo tamak rakui ka pangkat. Jadi Pak Jorong ndak salasai, mak, nyo ndak jadi wali nagari ko. Jadi wali nagari ndak tauruih nagari ko nyo lo. Banyak ibu apak parmasalahan. Inyo ndak jadi Pak Camaik lo lai. Jadi Pak Camaik ibu apak ndak lo salasai doh, jadi bupati lo nan ka diadang lai. Sampai selanjutnya ibu apak, iko urang yang haus kapado pangkek. Liek do siko tu. Ado kampuang banyak tu. Jadi Pak Jorong, nyo ndak salasai nyo di nagari ko ni. Abih ko lah jadi nagari ko, banyak lo ndak salasai di nagari ko. Agamo lengah, nan candu dunianyo. Masarakaik banyak kalaparan, dunsanaknyo kayo dulu. Hanyo ndak jadi bupati tu sudah tu. Tapi nak siko, Pak, di kampuang ambo. Siko ambo ndak tahu doh. Maoh ambo mangaco ah. Siko ambo ndak tahu, karano ambo sasakali kamarinyo. Ko dalam bulan ko ah, mulai hari yang lalu, kini lo baliak. Sudah ko ndak lo tantu doh ambo lai. Jadi ndak jaleh dek ambo di masalah siko doh. Ambo mambaco yang tajadi di kampuang ambo. Yo, Mak? Ha, jadi awak, tapi kalau urang yang mosong awak untuak jadi pawali, ha, baolah, tu amanah namo tu, picayo masarakaik awak. Majulah, kami samo. Anu, ado dah. Ko indak, indak, Pak Jorong juo alun takaper doh awak lai. Alun bisa awak maluruskan masarakaik ko, jorong awak ko supayo mantap. Imannyo, agamonyo, ekonominyo, sagalo macam demi kabaikan, alun takaper lai dah. Ah, ko lah nagari ko lah ka dipikian lai. Ah, namo ko urang yang haus kapado pangkat. Manjajak kayu pisau. Barek, tambah aja. Ade, ya Allah. Sudah tu alai. Ni tahu nan buak je konyo, ah. Bawa pulang. Pi jan di aman nan buak. Bawa pulangnyo untuak, bukan untuak di aman, gua tingga. Sudah tu nampak dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, urang tajun di sumua darah bacampua jo danah. Cuish! Sumua atau danau bacampua darah nanah, mak. Mancilam manusia ka dalam e. Tacogok kapalonyo, mak, diampok jo batu sarang meja. Push! Mondok lo ka dalam aia, ka dalam darah. Asa tacogok, push! Pokoknyo asa tacogok kapalonyo badambin batu gadang. Ah, tamanuang lo Nabi Muhammad. "Ya Jibril, sia ko baranang di sumua darah, asa tacogok kapalonyo dilapiah jo batu gadang?" Iko contoh umaik angkau jo mah, Muhammad. Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan suko mamakan riba. Alah kagak. Ni tantu nan riba. Kapasudahan lo. Nak tantu dinyo, eh. Ya, baa nan riba ko, ibu-ibu, bapak-bapak? Pinjam 10, bayia 11. Kalau kontan 10 juta, baansua-ansua kanai 15. Tu riba namonyo tu. Banyak awak karajoan. Saungguan alah. Baranang di sumua darah nanti. Tangguanglah azab, mak, asa tacogok kapalo dilambuik jo batu gadang. Mangkonyo riba jua bali, mak, bagaikan telur di ujung tanduk. Tipih bana antaro jua bali jo ribanyo, mak. Kalau awak sering kali makan riba, dagiang nan tumbuah ibu apak dari sagalo yang riba, pambasuahnyo ibu apak dengan aia malo narako nanti. Dituangan aia malo narako, mak, ka badan awak, untuak pambasuah riba nan tabik di tubuah kito. Masuak ka paruik, manjadi darah dagiang, mak, di narako bisuak babasuah jo aia malo. Baa kareh kaji? Maoh banyak-banyak. Bo nyampean inyo. Bako berang lo mamak, ko parangai awak i sadolahnyo, ha. Sudah tu nampak lo di Nabi Muhammad, Bu. Kaik-kaik. Asa lalu diinjek, eh. Cuy. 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 Eh, eh. Alo ko Jibrail. Umaik ang jo ko. Banyak lah umaik ambo ko. Iyo, umaik angkau nan malang lai urang babuek baiak. Urang ka surau tagah, eh. Manga ka surau, cak lapau lai. Kurang sorang. Kurang ciek. Alah, itu kaitu jo kaji tu nyo. Siapa nama? Ka Imam Saidi. Eh, tu nyo tu nyo. Cak lalok kaluar malem, tu tepi. Anu tu, kaik-kaik tukang alang urang mambelok. Awak ndak talakik mambelok urang jan ditagah lo. Iyo ndak? Kalau batagah mak di kaik-kaik bisuak di akhirat, ibu bapak. Sudah tu alai nampak lo di Nabi Muhammad urang ibu-ibu bapak-bapak batalanjang gegek lari di tangah padang, ndak babaju salai banang. Tangah padang laweh, ndak babaju tu. Eh, sia lo ko. Umaik ang je mah. Umaik ambo nan baa tu, Jibril? Umaik angkau yang anggan mangaluan zakat. Lah cukuik padi sanisab, ndak dikaluan zakat, eh. Lah cukuik ameh sanisab, ndak dikaluan jo tarabansai. Di akhirat bisuak lari di tangah padang ndak babaju salai banang, mak. Mangkonyo zakat tu kalualah. Jan dimakan, ndak hak awak tu doh. Bara nisab padi, mak? 1000 gantang. Bara nisab kambiang? 40 ikua. Bara nisab kabau? 30 ikua. Bara nisab ameh? 50 ameh, ameh awak wajib kito mangaluan zakat, eh. 50 ameh mah. Iyo. Tapi mak, 50 ameh, urang biaso 50 ameh lah. Aponyo nak ibu tanyoan? Kepeang, eh? Kepeang, eh? Bara ameh sameh? Oh, sameh. Satu zakat tu kito mangaluan yang satu emasnyo. Kalau dilarian dikimat ka pitih, kalau pitih ibu apak saukuran ameh bara. Kalau 40 ameh dikaluakan zakat, itu ibu apak sekitar pitihnyo kini 70 juta. Kalau 70 juta pitih dikaluakan zakatnyo dalam 1.025.000 rupiah. Ngenek tu nyo, sajuta duo limo nyo. 70 juta, bara nyo tu. Tapi ba, raso punyo awak. Barek lo ati mangaluan, mako punyo den ko. Misual lai, mak. Awak ka mati nan bedonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Minta ka Tuhan, "Ya Allah, ya Rahman, ambo ka ngaluan zakat lai." Awak ka mati mah, yo lai. Cek lai, urang yang mangaluan zakat nan anggan ko, ibu bapak, dalam kubua azabnyo. Dililik di ula sujak namo ko. Datang ula sujak ka kubua awak, kalau kito anggan mangaluan zakat. Kalau nan tadi tu azab di akhirat tu. Kalau azab dalam kubua, urang nan pamaleh mangaluan zakat ko, ndak namuah mangaluan zakat, tibo ula sujak. Apo yang dikatakan sujak? Ula yang sangat pemberani, bagak. Badan ciek, kapalo sambilan. Nyo lilik batang di awak tu, dicotok-cotok kapalo. Ha, ko lah. Ha, jadi zakat ko kalualah. Ha, jan di awak makan nak mak-mak. Babayo azab, eh. Sudah tu nampak lo dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak. Urang sadang maadoi dagiang duo tenong. Hu. Hu, Pak. Duo tenong dagiang. Satenong dagiang harum. Barasiah, rancak, nan satenong dagiang busuak balangau-langau. Mangarabang langau kateh. Tapi nan urang ko tadi, ko nan sampai, ah. Diambiak ciek. Eh. Mangarabang langau kateh tu. Eh. Eh. Sia ko Jibril? Ngiri mo caliak. Sia ko? Umaik ang ni mah. Eh, umaik ambo. Umaik ambo nan baa tu? Nan halal lain, nan haram nan katuju dia. Bini lain, bini urang dak kaya. Awak kagak. Tong mangaji ko, Pak? Ndak batele-tele doh, Pak. Mau ambo diangkek jari nan 10, Mak, ditakua kapalo ciek, diujam lutuik nan duo, ampun jo rila pamanuhi. Bukan ambo carito anyia, bukan carito kumuah ibu apak, tapi kenyataan modeko. Bininyo nan halal ado, Mak, nan halal manuruik agamo lah nikah, malah nan haram nan dicarinyo. Bazina nan katuju, Mak, padohal sarana sudah disadiakan. Lah nyo tarimo jo ijab kabul ibu apak, tapi iko juo nan diakainyo. La taqrabu zina, kata Al-Quran. Jangan cuba-cuba mandekati zina. Mandakok sajo dilarang, kok kunun sampai mampabueknyo. Tapi dek lamak rayuan tukang gaduah, ketek batuka jo nan gadang. Dek lamak umbuak Sutan yang Durjana, mangko di sinan ibu apak lupolah Allah, lupolah sagalonyo, Pak. Sainggonyo nan iko nan katuju. Iyo ndak? Apolagi, amak-amak, kalau urang punyo suami, kalau urang punyo istri, namonyo manuruik Quran, muhsin dan muhsanat. Laki-laki kalau nyo lah babini, muhsin namonyo. Kalau padusi lah balaki, muhsanat namonyo. Apo yang dikatokan muhsin? Apo yang dikatokan muhsanat? Orang yang sudah terpelihara. Kok pak laki-laki, lah tapaliharonyo. Kok nan padusi, lah tapaliharo lonyo. Tapi kenyataan ibu apak, iko karajo nan nyo kako. Dalam babini nyo babini, ako lai ibu apak-apak, bazina nan nyo kaja ibu apak-apak. A hukumannyo bagi urang si muhsin dan muhsanat bazina? Hui. Hui. A hukumannyo bagi urang lah balaki, tapi inyo malakukan perbuatan tu? Inyo lah punyo bini, tapi mangarajokan takah tu. A hukumannyo? Rajam. Baa nan rajam? Bakubua badan sainggo batang lihia ko, amak-amak, di muko musajik, baampok jo batu kapalo laki mati. Ha, tu ah. Lai mangarik jo lai, lah takalua cimato ka batu. Puh. Sia nan lalu. Puh. Sia nan lalu. Tong. Balapeh-lapeh batu kapalo, Mak. Sainggo ko dikubuan ka dalam tanah. Itu kalau urang lah punyo suami bazina. Kalau lah punyo istri bazina. Tapi kalau bujang jo gadih, alun pernah kapa balabuah ibu apak dek main-main mudo. Dulu lah bajak pado jawi. Ah tu. Didaro, diusia di tangah kampuang. Labiah babahayo karajo awak kalau kito lah punyo istri, kalau kito lah punyo suami malakukan perbuatan yang seperti iko. Dan apo balahnyo ka nagari, Mak? 40 rumah, ampek jiat ibu apak kanai tampienyo. Contoh ambo caliak. Umpamonyo, toroklah rumah ko, malakukan perzinahan urang dalam ko ibu apak, 40 rumah ka ingkin kanai tampie bala nyo. 40 rumah ka sinan kanai, 40 rumah ka sinan kanai, 40 rumah ka balakang kanai ibu apak. Mangkonyo ibu apak, kok datang bencana Allah, wajar kito manarimo sadonyo ibu apak. Bakato urang Minangkabau, saikua kabau bakubang, sadonyo kito kanai luluak. Surang urang makan cubadak, sabalik kito kanai gatah. Mangko takah ko lah manuruik hukum kaji kito, ibu bapak-bapak. Mangkonyo, Isra dan Mi'raj ko mandidik kito, mamak-mamak. Maaja awak supayo kito takuik jo doso di maso-maso nan ka depan. Kok rajin kito mandanga Isra Mi'raj ko, tagagok mambuek salah, urang bapikia ka nan buruak. Kenapa demikian? Tabayang azab nan ka manimpo, tabayang siksaan yang ka datang, ibu bapak, ndak talok di kito mangarajoan doh. Tapi kok kurang awak mangaji, maleh mandanga Isra dan Mi'raj ibu bapak, ndak ado pangana awak takah itu doh. Santai se awaknyo. Bakato awak jo, ndak baa jo. Bahkan awak duduak di simpang takah ko jo, bantuak urang ndak basalah jo. Yo, Mak? Yo, Pak? Mau mangaji, kok tadorong mangaji tantang itu. Kok ka berang ke mamak jo apak, baberang lah, ambo tarimo. Sudah mangaji beko ambo pulang lai. Bisuak ambo ndak baliak kamari lai doh. Kok ndak mak undang ke dek bangih ka ambo sudah ko ndak nah. Ah, tu Ungku Imam tu kareh nah mangaji. Talok doh ado ni. Agak tadorong nah makan pisau eh. Agak tadorong nah makan ladiang eh, ndak talok doh ado. Baranti sudah mangajinyo lai. Jadi ndak baa dek ambo doh. Kanapo? Kewajiban ambo manyampaian, karano kini Isra dan Mi'raj. Yo, Mak? Ai, lah pukua 12, baa carito lai. Ha? Baa ko, jujur-jujur mama jo papa. Ai, lah pukua 12. Taruih. Iyo ko beko ko, dek sagan ka ambo ko, batahan jo cimato. Sanga pangana lah di rumah mah, tapi dek sagan. Kini kito ati ka ati, Mak, ikhlas dalam mangaji. Kalau raso tapaso di pukua 12, Mak, kito stop sainggo ko. Iyo bana ajo nyo. Sabab kalau mangaji, kalau raso tapaso, Mak, ndak tabawa pulang doh. Tapi kalau ikhlas awak manarimo kaji, Ibu Bapak, ikhlas lo ambo nan bagian. Dari hati, maluncua di ujuang lidah, Ibu Bapak, manjadi pituah di kito basamo, tambahan di awak. Tapi Ibu Bapak, talingo sajo nan mandanga, hati kito tak manarimo, maluncua sajo sainggo lidah, tibo di rumah kaji ndak tabawa pulang. Jadi, Pak, istirahat lo. Ha? Minum awak lo. Ko yo bana awak. Beko lah sudah minum, ko pulang mah mamak jo papa. Kaji lo sudah lai, mirek lo lai, Pak. Ha? Apak ko cameh lo nyo, ah. Ako minum dulu, ko pulang beko. Abah nan cak ditameknyo dulu. Ah, tamek aja, kan. Ah, jadilah, kito pacapek. Jadi, ibu bapak-bapak, asro kito tamek, pamandangan banyak lai mah. Kalau kito baco sadonyo ndak tamek salah berek. Kito lanjut. Jadi, ibu bapak, Nabi ka Mi'raj lai. Di satantang Masjid Aqsa, ibu bapak, ado batu ciek. Batu gadang ko, ibu bapak, nyo ka pai jo Nabi Mi'raj. Batu tu sangaik gadangnyo, Mak. Tagak Nabi di ateh. A nan kato batu, "Ya Nabi Muhammad, ambo ka pai Mi'raj jo angkau manamui panggilan Allah." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai batu, angkau ndak buliah pai Mi'raj doh. Ambo Mi'raj ko sorang jo nyo, ndak buliah jo nan lain doh." Deh, wahai junjuangan Muhammad, bawo jolah ambo walau ka sabanta, walaupun dakek, pokok lah tarapuang ambo ka ateh. Jadi, marapuang batu ko ka ateh, mamak jo apak-apak, bapijak Nabi di sinan. Sampai kini jadi saksi, ibu bapak, batu tapuang di Palestina. Indak tacacah kini, ibu bapak, ka parmukaan bumi, tagantuang di awang-awang. Sampai kini, ibu bapak, masih ado batu tu. Cuman urang Palestina cameh batu tu ka jatuah, nah, diigiahnyo sabagai alat landasan. Tapi indak bageser batu tu doh. Cilak antisipasinyo ko jatuah beko gitu ah. Ilang sejarah Asra dan Mi'raj. Ha, batu tu mamak tagantuang di awang-awang. Satantang batu tu lah turun jenjang dari langik duo. Ciek jenjang ameh, ciek jenjang perak. Basipacik Nabi Muhammad ka jenjang ameh, nyo pijakan perak. Alo ko amak hikmahnyo. Ameh dipacik, perak dipijakan. Nan ameh adalah kampuang akiraik, nan perak adalah dunia. Nabi Muhammad nyo pijakan dunia, nyo pacik akiraik. Dunia ko perak mah, nan akiraik ameh. Tapi kito tabaliak, bapacikan perak, bapijakan ameh, bakaja dunia, batinggaan akiraik. Padahal arago akiraik jo dunia adalah bagaikan perak dengan emas. Cush. Pap! Tibo di langik nan partamo. Bara kancang jinjang kateh tu, Mak. Tibo di langik nan partamo, ditokok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" kato panjaga langik. "Waden Jibrail." "Maka bersama siapa anda?" "Waden jo Muhammad." "Oh, jo Muhammad." Mandanga Muhammad tu panjago langik ko, Mak, langsuang nyo bukak pintu. Pap! Pintu langik ko, ibu bapak, langik nan partamo ko dari ameh baku 24 karat. Bara tabanyo langik partamo tu, 70.000 tahun parjalanan. Amak-amak pengen kayo, pai ka langik. Antak jo tinggi. Oh. Gak tigo kali antak, jatuah sakarang ko mah. Aja lai, nak ka talok doh. Mano langik tu, Mak? Nan kecek amak nan biru kini tu, bukan itu yang langik. Itu batas pandangan awak tu, Mak. Nah, langik tu alun pernah Allah perlihatkan kepada manusia lah doh. Sebagai contoh bantuak itu nyo, oh, kini mancaliak tu, oh, langik tu. Ndak. Pandangan mato kito sainggo tu batasnyo. Samo awak ibu-ibu, apak-apak, sampurno tinggi tabang awak kateh mancaliak ka bawah. Baa awak mancaliak kateh, takah tu ka bawah, samonyo, Mak. Apo tu? Mato awak ko dibatasi oleh Allah, ndak sampai manembus langik mato kito. Ah, di langik nan partamo tu, Nampak dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, urang duduak manuang mereko. Apo urang telepon apo? Alaran apo? Lah tibo panggilan mah. Lah mai kuleleh je. Taruih. Taruih. Jadi, bapak-bapak, sia nan nampak dek Nabi Muhammad, Bu, nyo bamanuang duduak. Cuman nyo bamanuang duduak ko mancaliak ka suok nyo galak. Mancaliak ka kida manangih maluluang. Ka suok, wahai oi. Sia ko Jibrail? Sia urang ko duduak tamanuang ka suok galak ketawa ka kida manangih marato-rato? Oi Muhammad, itu nenek moyang awak tu. Nabi Adam. Oh, Nabi Adam. Baa ko manangih ka kida? Baa ko galak ka suok? Wahai Muhammad, mancaliak Nabi Adam tu ka suok, nampak dek nyo anak cucu dalam baibadaik. Sumbayang, basidakah, mandanga Isra Mi'raj. Gembira Nabi Adam di langik caliak kini ko. Dicaliak dek Nabi Adam kini ko di langik patamo, di anak cucu den di Singalang, di Koto. Sanang ati den. Ndak ado nan takantuak surang lah tu, ha. Lah pukua 12 tara, ya. Wah, iyo, sanang ati den. Gembira datang lah, sanang ati, ndak kama ka dibaco. Malengah ka kida. Nampak anak cucu sadang maampen-ampen domino. Mangoco-ngoco karateh koa. Mabuak joget triping. Ha, maluluang Nabi Adam mancaliak ibu apak. Ado panapek lain mangecekan. Mancaliak Nabi Adam ka suok, nampak anak cucu bahagia di sarugo galak eh. Mancaliak ka kida mak nampak anak cucu mamakiak mararuang manangih dalam narako. Manangih Nabi Adam agak-agak. Duo tu jo karajo Nabi Adam mak lakik kiamaik datang. Ka suok galak, ka kida manangih. Ka suok galak, ka kida manangih. Mancaliak anak cucu di ateh dunia, ibu bapak-bapak. Oleh karena demikian, mulai malam kini, bueklah inyiak moyang awak tu galak mancaliak awak. Gembiranyo. Caro ka surau lah, dangalah kaji, banyak baco Quran, banyak bersedekah, supayo nak sanang ati nenek moyang awak. Yo, Bu? Dah kini ko nak tanduang sanang ati ni Adam. Ye, nan di suduik tu lah tuo nah, tagak se matonyo. Iyo. Si Nabi Adam ni caliak ka awak, mah tempo Nabi Adam tu tempo caliak, eh. Jalai sadonyo ko. Taruih ka langik kaduo. Cing, tap. Tibo langik kaduo. Dibuka tap. Basuo di langik kaduo tu ibu apak Nabi Isa dan Yahya. Ndak lah dibuka carito Nabi Isa tu, panjang lo carito eh. Tarik kan, nying, tap. Tibo langik katigo. Basuo jo Nabi Yusuf, nabi paling ganteng. Gagah sangaik. Kalau lalu Nabi Yusuf tu, ibu apak-apak urang padusi sadang duduak tu. Hah? Ampiang tangga kan? Hah? Ko sadang mandi mapalam tu, hah? Yo tu. Marapalam ko ibu apak disaik, ko andak marapalam nan tasaik tunjuak. Hah, yo. Lah cabiak tangan lalu ko, mak. Hah, yo. Dek mancaliak gantengnyo Nabi Yusuf alaihissalam. Di ma tingga? Di langik nan katigo. Namo buka carito Nabi Yusuf tu panjang carito eh. 12 urang baliak dek kakak mak. Bingik kakak kinyo sado eh. Oi, samalam suntuak. Nah, sudah carito eh. Taruih. Nging, nging, nging. Tap. Tibo di langik nan kaampek. Tibo di langik nan kaampek, basuo jo Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ko ibu apak adalah seorang nabi yang lah mancibo mati, lah baliak di sarugo, lah baliak di narako. Dunia takambang, takako ibu apak, nyo lah baliak di sarugo, lah pulang lo di narako. Ndak ambo bukak lo carito tu, lain kali kito bukak. Baa jalannyo Nabi Idris ko pai ka sarugo. Ah, iyo, Saramirai kecil ko. Tapi kito kan amel Saramirai. Iyo. Taring, ngeng, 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 tak. Ibo langik kalimo. Di langik nan kalimo, basuo jo Nabi Harun. Nabi Harun ko ibu apak juru kam atau juru bicara Nabi Musa. Ngeng, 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 tak. Tibo langik nan kaanam. Di langik nan kaanam, basuo jo Nabi Musa. Nabi Musa ko ibu apak gagok mangecek. Awak bagak tapi gagok. Baa mangko gagok, Mak? Wakatu ketek mamakan baro. Iyo. Mangko gagoknyo. Nabi Musa ko ngenek-ngenek ibu apak kan apo ko? Dijolang-jolang lo di Firaun. Nyo ndak dapek mah. Neh, Yuang, sayang ko Yuang. Sayang ko Yuang, tangko yang gue. Dilameh, putiah langsuang. Ah, dek karano putiah, den campan, eh. Woi, ko dalam mimpi den ko. Den bunuah paja ko. Nyo garegak jo pisau, tibo bini si Firaun, Aisyah. "Eh, Bang, baa ko marabo ko, Bang?" "Iyo, paja ko, kini ko dalam mimpi den paja ko. Caliak ko, saitan tu jangkuik tu putiah dia. Ko lah, ko lah kamunahan dengan dah." Alah, udah, anak ketek masuak akal udah. Akal jalan lah tu dah. Nah, iyo lah. Nah, lah lunak lo. Di Firaun tu mamak baranak karengkang, eh, tapi lunak jo bini, eh. Ado. Macam-macam dia dah. Ah, balai. Jadi, ibu bapak-bapak, nan Musa ko pado suatu hari, dek namonyo Firaun ko lah curiga, akhirnyo, ibu bapak-bapak, badatak ati Firaun ko, iyo paja ko nan ka mambunuah den ko. Dalam mimpi den paja ko. Ah, tibo lo lah Aisyah, "Ndeh, Bang. Abang nyo akal jalan lai, manga abang takah tu bana ka inyo?" "Ndak cayo den lai lah." "Kalau abang ndak picayo, nah kito uji. Kito uji. Kok iyo aka jalan, ambiak baro sasayak. Ambiak roti sapiriang." Nyang galak jo, mano mak galak? Nyo galak surang jo. Jadi, bapak-bapak, nan ciek baro angek baso-aso. Nan ciek roti rancak, disuruahan Nabi Musa ko marangkak, mak. Kalau roti nan dimakannyo beko dek Musa, barati iyo nyo cadiak tu. Tapi kalau baro nan dimakan, ha, alun jalan akal itu. Ha, deh. Dilapen Musa ko mangkarangkak ni, mak. Namonyo Musa ko alah calon nabi, tu cerdas, tantu dinyo mano nan elok, mano nan indak. Nampak roti. Heh, roti lah tacakau, cak. Supayo mamaliaro Musa ko, mak, tangan Musa ko arah ka roti, tibo Jibrail langsuang. Nyo angkek tangan Nabi Musa ko, ibu apak, lah ka manakok roti, lah dipindahan ka baro. Kok ndak dipindahan dek Jibrail, ibu apak, mati Musa wakatu itu. Dipancuang langsuang dek Firaun. Diambiaknyo baro angek. Ah. Nah, ndak di kau dah, ndak di abang tu, ah, kato Aisyah. Nah, kan bodoh tu. Baro dimakan, eh. Nah, sajak itu, Pak, belok. Ah, itulah panyalamian sacaro syariat. Kok ndak dimakannyo baro tu, kato itu, Pak, langsuang dipenggal kapalo ketek sakali. Firaun ko manusia kejam. Ari ma nyo kini, mak, Nabi Musa tu? Di langik nan kaanam. Ndak babukak tu carito panjang sangaik. Ha. Nging, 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 tap. Tibo di langik nan katujuah. Di langik katujuah, mak, basuo jo Nabi Ibrahim alaihissalam sadang basanda di batang kayu yang banamo Sajaratul Muntaha. Nan kato Nabi Ibrahim, "Hei, Muhammad, yo, kama kau?" "Ambo ka manamui Allah." "Hei, Muhammad, pasan ciek." "Ah, pasan tu, Nyiak?" "Di sarugo ladang laweh, parak laweh. Pabanyak batanam di ateh dunia." "Ah, nan ka ditanam di ateh dunia tu, Nyiak?" "Pabanyak mambaco, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Subhanallahil azim. Suruah pabanyak umaik angkau mambaco tu, wahai Muhammad. Itu adalah sabagai bijo yang ditanam di ateh dunia, panen bisuak di sarugo, sawah ladangnyo di sarugo. Tu oleh Nabi Ibrahim. Jadi, ibu bapak, langik patamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, katujuah. Di ateh langik nan katujuah, ibu bapak, Nabi Muhammad ko ndak dikawani ka ateh lai doh. A'la sama'in sama Muhammad, Jibrilu kalam lahu takadam. Di atas langit ada langit. Najati minan nari wal afwi indal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma tawwil umurana ya Allah ala taatika wa wasi' razaqana ya Allah lil halali wa rafa' masyatana ya Allah fil lauhi mahfuzi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna syakura wa ja'alna sabura wa ja'alna fi a'yunina shaghira wa fi a'yunina kabira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Allahumma ajirna ya Allah minan nar. Allahumma akhrijna minaz zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi. Waftah lana abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabad dunya wa qina azabal qubur wa qina azabal mahsyar. Allahumma alhiqna bis salihin. Allahumma alhiqna bis sadiqin. Allahumma alhiqna bis syuhada wa bil ulama wa bil anbiya wal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajma'in. Amin ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang dirahmati Allah. Sapanjang pangajian nan ambo sampaikan, kok tadorong ambo mangaji, indak malatakan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito nan basamo. Bari ibu-ibu, bapak-bapak, lagi maaf ambo, Pak.